Biyag ti tao. At dantaning tibiyag ko. Biyag Urayak lang ti ang tao. Ay, wen nga rod, Jack, anak At ko. dantaning tibiyag ko. Nasakit nga klunay. Ngam ikarigatak nga awaten. Pusay ko. At ako makindaw ka Wen na nga kayo. rod, Jack, anak ko. Anya dayta. Nasakit nga klunay. Ibagam ngam Tanong ka ba ikarigatak lakit nga di? awaten. Ipaay ko anak At ko. ako makindaw ka na kayo ko. Anya Sa dayta. maya mataya. Sige, ibagam. tanong ka ba laklakit di? Ipaay ko anak ko. Dagiti-agi na. Di kayat ko. Isang maya matayak. Makita rin at danapintas kapag itisan na dagiti-agi na. Kanya. Isang sa balina banda na. Agparanaw Diyo. Inanalay itisulong ipatawid. Sige. Taitudok no sa dino abanda ti patawid ko kan kaanak ko. Taiso ti pagpatakderan nyo iti balayo. Sige. Paino pagagas Taitudok mo no sa dino ti abanda ti kwartayaw. patawid ko kan Imbes sa kaanak ko. Pagbalayo. Taiso ti Adamot ti pagpatakderan nyo balayaw. iti balayo. Basito na ito'y balay mi. Paino pagagas mo lang ang ti kwartayaw. Imbes sa pagbalayo. Adamot ti balayaw. Tididing na. Basito na ito'y balay mi. Sige nga rod. Itudok no sa dino ti pagipatakderan nyo iti balayo anak ko. Tabulo lakot nga ron tididing na. Nay, Sige nga rod. da kwartada Itudok mo balay sa da dino na. ti pagipatakderan nyo iti balayo anak ko. Siguro Urnong da, idi agtrabaho pa dyan kabsat mo, Jerry. Wala, imbag man da kwartada balay da na. Di na pala pagkatang iti agas da, iti idi pagbalay da. agtrabaho pa dyan kabsat mo, Isuntuman Jerry. lang adantaning tibiyag na. Kwarta iti asawa na. Iti agnumar iti balay da. Di na pala pagkatang iti agas iti pagbalay da. Ngam agpilit mo. Isuntuman lang Narigap mga adantaning tibiyag napaayon na. di adim ta masakit Ikot mo asawa na. Iti agnumar iti balay da. Nuapay mga minanarod iti sakit ang Ngam kanser. agpilit mo. Nasubra iti Narigap trabaho mga na dyan na. minapaayon di adim ta masakit namin. Ta 24 hours ti biyahin Nuapay ang mga nagdumang. minanadan iti sakit ang kanser. Dahil tangarod ka. Sobrani ti trabaho na dyan Tulungan na. di asawa nang Agasang agtrabaho. magmami. Ta Para 24 balay hours laang ti biyahin ang kandakil nagdumang. dagitan nakda. Ay, dahil tangarod ka. Gamin tayo dyan manugang yun Di na. magtulungan di asawa nang Iti agtrabaho. kwarta di kabsat Para ko balay tamo na laang karamiga. kandakil Kasama. dagitan Agi nakda. patakder na ngarudan iti balay da. Gamin tayo dyan Basta manugang mati ko yun na na. di adi manak ko. Dila agaw-awat iti Isa kwarta di pagbigyan tayo kabsat ko tamo tanarigat na na karamiga. paayon ti masakit. Kasama. Agi patakder na ngarudan iti balay da. Dito iti imbaga ko na di Jack, adi manak ko. Pagipatakderan nyo iti balay. Isa Elvira. pagbigyan tayo tanarigat na paayon ti masakit. na. Nanang, agyaman kami. Dito iti imbaga Masya, ni Jack mga minitanak pagipatakderan ko, nyo iti iso balay. paggaktikid Elvira. daw na. Dito iti abanda Narigat narigat na paayon ti masakit. Ay, kasilaon, kami. tanasubraan na Masya, nga nak mga minitanak ko, iso patgaktikid daw na. Nagsalon at Narigat na paayon ti masakit. Ay, manipod ng kasilaon, asawa, kas dyan tanasubraan na nga may tinagtrabaho. Iso nagsakitan. Alang aron, kaano arugyan nyo tagipatagdarit ti balay. Nga manipod ng asawa kas dyan matan. Tagpabunag kami itan iti materiales. Alang Kas aron, tangamin ti kayat ni kaano Jack, arugyan nyo nanang. tagipatagdarit ti balay. Inton bigaton nanang. Kaya't Tagpabunag kami itan iti materiales. Kas tangamin ti kayat ni Jack nanang. Bakit? Uray basit lang ang balay Kaya't Jack. pumin anapintas ti balayo. Medyo dakal basit. Nakta mapanawa. Kaduan ng itiyan makaita. Uray basit lang ang balay Jack. Salas, may mayat, busina, dakal basit. Kansiyar. Tayo napintas matan na. Tapdala sirpina. Salas, undas matiurnong busina. Balay tayo. Kansiyar. Tayo napintas matan na. Para kada kayo. Tapnada sirpina. At nakaasin ti Undas Diyos. matiurnong tapag balay Patsak tayo. laging magkapay Diyos. Aga mabati para kada kayo. Nakaroon ti sakit ko. At nakaasin ti Diyos. Ngunit kanat pa iti Patsak Diyos. laging magkapay Iti Diyos. gundaway ko nga biyag nakaroon ti sakit ko. Pagyamanak, ngam na ikanat pa iti Diyos. Awanan. Iti gundaway awatan tayo bakat biyag iti napawat. Diyak pa'y nakasagana. Pagyamanak. Diyak. Ngam na talagang awanan. Awatan tayo bakat. Kanayon kayo Diyak pa'y nakasagana. Diyak. Diyak. Di masatin kayo na sa nabali mabaybayan kanayon kayo na ikaragan kadagityan nakta. Wen, di ka madanak. Kayo na Diyak baybayan Kung mabaybayan
Iti duang anak Ay ayatan ka unay Jack. Wen, kanayon di ka maikarkararag ka ni Alvin baybayan it. Ngay ka nakapahit at atindog ka panayat ka unay Jack. No makadwa ka pa iti na maikarkararag ka ni Alvin. Ngay ka nakapahit at atindog ka panagbiyak. anak. Tapno makadwa ka pa iti na paot agundaway. Agadal ka na imbag. Di mo ba anak? Yadim. Agsingsing tulungan ni nanang mo. Agadal ka na imbag. Agadal ka na imbag, anak. Di mo baybayan, ti Adim. Pasensya ka na. Tulungan ni nanang mo. Jak may pahiti ka sa tulan niyo. Agadal ka na eskwela. Lumabas ba na? Jak may pahiti ka sa sana nakabaalang eskwela. Ikarit tatang, Lumabas po ta. Ag-eskwela ka na imbag. Ket na makatulpusa at makatrabaho at tatang. Tulungan niya din ko. Kinuray ni nanay. Ag-eskwela ka na imbag. Jak idabaybayan tatang. Makatulpusa at makatrabaho at. Tulungan niya din ko. Kinuray ni nanay. Itikapsat mo. Jak idabaybayan tatang. Uwan na ko. Agadal ka na imbag. Abakatulong. Itikapsat mo. Ikari. Kinidilam. Ikaksa iso nga. Agadal ka na imbag. Mapasama ka niya. Tatang. Lamang ti Diyos. Alamin na kita. Ikaksangin. Aklunan tayo ti plano ti Diyos. Plano ti Diyos. Tengel ti mina kayo. Kukuha niya po Diyos. Anak plano ti Diyos. Ipatpatag kayo ito. Tasaan tayo Tengel ti biyag tayo. Ninanang iyo. Kukuha niya po Diyos. Anak. Ito ngay kararag kayo ito. Adim. Kastamatan ni nanang iyo. Nay, Kanayon. kamagayang dyan sa anak ko. Kararaga. Apa yan nagawid ka? Awan klasem? Naglangan tatang. Tanadamag ko nga gipatpatakder ka no da Uncle Jack iti balayda. Kamagayang dyan sa anak ko. Kung nga rod, anak ko. Apa yan nagawid ka? Awan Apay klasem? niya palubos ni Lola nga gipatakder da iti balayda. Tanadamag ko nga gipatpatakder ka no da Uncle Jack iti balayda. Nakita ka ron di kalman. Di patpatakdir da. Apay niya palubos ni Lola nga gipatakder da iti balayda. Sapay nagpintas ti lokasyon iti nang gipatakderan da. Apay niya palubos ni Lola. Di kalman. Di patpatakdir da. Minanggil mo adya. Daktal mo nagpaisaw. Sapay nagpintas ti lokasyon iti nang gipatakderan da. Saan ko mga ijay abanda? Apay niya palubos ni Lola. Asidag iti kalsada. Daw ka nung minanggil mo Mayat apag bisnesan ijay tatang. Patakdir da iti balayda. Wen sige. ngam saan ko mga ijay Takasarita abanda? Wen asidag iti kalsada. Agreklamo kayo Mayat apag bisnes sa atawid nyo Jada yung iti kalsada. Ay awan lugi kayo. Wen agreklamo kayo Naala, Anyat iti baybayan atawid yung Narugyan na Jada yung iti matay. kalsada. Ay Kandan awan ni pa'y malpasan lugi ti kayo. balayda. Jay adim ti makagapon no apay Naala, ang baybayan yon. Narugyan na matay. Kandan ni pa'y malpasan ti balayda. Igat apapaayon jay adim ti makagapon no apay ngayon palubos. Di kay madanagan. Tasyapto ti makamoy ti dayta. Nalang. Nagdamag kayo pa yaman ko mga umuna kanya palola. Ti masakit ko Nagdesisyon kay matlat tangaminan Di kay anak na kayo. madanagan. Uri ko man ti no saan ang makamoy ti masakit ni dayta. Uncle, tayos lang. Nagdamag kayo pa niya minsan mga umatayan. Alola. Di ijay asawa na ti kay matlat tangaminan nadakda kayo. Sapay nagdakda. Uri ko man no saan ang masakit ni Uncle, tayos lang. Ulit ko nakano imbagano ni tatamukan ka. Di ijay asawa na ti Awan mo ti agnuman iti pagbagana? dayjay abalay. Sapay Wala. nagdakkel Sana abalay bale. di patpatakder Anak na. ko namot ni Lola. Ulit ko May suti nakano makamoy imbagaman ti ni dayta. tatang mo. Di kay madanagan. Awan mo ti bagbagana. Di tayo ngamin mabalin na Ala, kontraan ti kayat sana na bale. uncle mo. Anak ko namot ni Lola. Isa May suti pagbigyan makamoy tayo ti kay dayta. laang ti kayat na. Di kay madanagan tayo laang. Di tayo ngamin mabalin na kontraan ti kayat na uncle mo. Adan na bukal a planok iti Isa dayta. pagbigyan tayo Apo. kay laang ti kayat na. Isabayan Malpasan tayo ti balay laang. tayo, nanang. Agipatakder tayo ti balay ijay. Mabalinan na pag naedan. Adan na bukal a planok iti dayta. Apo. tayo pa'y asak tayo nga umakar tayo. Nalpasan ti balay tayo nanang. Kano nga rin Mabalinan na ipa-blessing pag tayo. naedan. Intong bigatan. Tapno ipa-blessing makaakar tayo pa'y asak tayo nga umakar tayo. O nanang. Kano nga rin ipa-blessing tayo. Napintas mo tinamay anda Tapno na nga rami makaakar dito tayo balay dito yo kabigatan Elvira. na anak ko. Manot na gastos yo dito ngay. Diyak kabisado nanang. Napintas mo tinamay anda na nga rami dito balay yo Elvira. Nagastos yo dito anya. Manot na gastos yo dito ngay. Uwan nanang. Diyak kabisado nanang. Talupay gayam ti kwarto na. Dak
Kalaki nagastos yun dito yan niya. Naglalawa kwarto. Uwan nanang. Kasta ti kayat ni Jack nanang. Talupay gayam ti kwarto Nawaya na. ka no dagiti apo ko yung iti kwarto Agasem. Naglalawa kwarto. Sasagay sa kayo iti Kasta ti kwarto. kayat ni Jack nanang. Uwan nanang. Tapno nawaya ka no dagiti apo ko yung iti kwarto da. Wala. No kasta. Dakkel. Sasagay sa kayo iti kwarto. Napintas. Taon Tupan na na. nakaramid na. Naimbagmag. Tanapanunot ni Jack. Tinagipatakdar. Iti balayo. Dakkel. Kan napintas. Tipan nakaramid na. Naimbagmag. Tanapanunot ni Jack. Tinagipatakdar. Iti balayo. Gayaman. Pagihaman kami, Diyos ko. Iti sabali manan nga daw nga impay mo kada karabangan gayaman. Agluto ak amasapa. Pagihaman kami, Diyos ko. Amasapa kami nga agihakar. Iti sabali manan gawaan nga impay mo kada kabalay ni. Agluto ak amasapa. Dayadag nga ikatanti nakaarakot nga ima ti asawa kay kadagiti kagawaan mo iti kabarbaro kabalay ni. Adayan. Na indayadag nga ikatanti nakaarakop nga ima ti asawa kay mi istima ti asawa ka. Mabayakas to'y talang nga. Jack! Mabayak Diyos mi istima ti asawa. San matan nga kang angas ti asawa? Kakas to'y talang nga. Jack! Diyos ko! San matan nga kang angas ti asawa? Tayon manong. Meron, Junjun. Ading. Awanin ni Di kayo tata. unay aglan Na na tayon rin manong. Nanang. Meron, Junjun. Ading. Jack nga na napintas ang plano niya po Diyos. Di kayo unay ang ladingit at nakisugay palubos na mapasamat ti kami. Jack nga na napayas ang plano niya po Diyos. Uwan nanang. Insa ka na akong dahil tayo mapasama. Iso palubusan tayo ni tatang. Tapos na bakain nanan. Uwan nanang. Insa ka na akong dahil tayo mapasama. Imbag no saan ang makiasawa man ni nanang yun? Itatana tayo ni tatang yun? Ha? Diyak ka mo ha, manang Jess ha? Aray, ubing pa imbag no saan ang makiasawa man ni nanang yun? Itatana tayo ni tatang yun? Anya, ha? No makiasawa man ay, manang Jess ha? agsapon da iti sa balya pag naaganda. Iso asigurado ang makiasawa man ng dayjay. Anya? Nanang, No kasari makiasawa tayo man mo ay, Elvira. agsapon Tama da nga, iti sa ilako na balya di pag balay da. naaganda. Ay na, di na basta mailako dayjay. Tanda kanyak ti Nanang. titulo ti daga. Kasari tayo mo ni Elvira. Sa bagay mo tama nga no ilako na dyan balay saya at no Ay may na, bagayon di ti na basta pangedengyaw. mailako dayjay. Saan nga Tanda kanyak ti sigurado titulo dayjay ti manugang daga. yaw. Sa bagay mo Hindi ka madanagan. Masaya kita iji no may balay da. bagayon ti pangedengyaw. Saan nga sigurado dayjay manugang yaw. Sige, di ka madanagan. Sikati makamo, apa nakita iji balay da. Elvira, itatanatayan ka anak ko. Itala may bagak day. Sikati makamo, apo. Jack kaya ta may stress day di Jack. Iso Jack Elvira, itatanatayan ka anak ko. Itala may bagak day ganya. Dahil to'y balayo ngayon patakder yun dito. Iso Jack imbalayo na day niya. Ngam to'y lute. Saan niya day ka nanang? Dahil to'y balayo ngayon patakder yun dito. Ay kumatamawatam day tabalas ko. Ngam to'y lute. Saan kumaaday ka di pagsaksakitan tinakam mo. Ngam, ay nasa pala kumatamawatam day tabalasan ko. Saan kumaaday ka di pagsaksakitan ngam di kay madanagan. Awaan ti mang papanaw ka na kayo dito, Elvira. Ni Manong yung agnaid kayo latta dito, aginggat kay kayat yo. Tabalay ngam di kay madanagan. Awaan ti mang papanaw ka na kayo dito, Elvira. Saan ko mga kayo latta dito, aginggat kay kayat yo. Ni Jerry nga may nga anak ko kintawid dito. Ulita, sa bali tayo itid tawid day di saan ko mga agsaksakit tinakam mo. Jack pa'y lamay itid itaatan nga may nga anak ko kintawid dito. Basta sa bali tayo itid tawid day di Jack. Ang dagiti ubing pa'y lamay itid panagaatan Jack pa'y nga urayak abumaro dagiti anak mo. Basta adan to itid tawid day di Jack. Ang dagiti ubing ati pangipanaganak. Iso nga urayak abumaro dagiti anak mo. Kamay ni Auntie Elvira. Tapno may panaganan kadakwada. Imbang nakit din nga agnaad da ijay aginggat kay kayat da. Tatang, kan imbang malipay nga awan ka ni Auntie Elvira. Papanaw kadakwada ijay. Anyat imbagana yan. Imbang nakit din nga agnaad da ijay aginggat kay kayat da.
Imbaga na kumaanga, ikaawan ka no, ti magpapanaw kalakwada ijay. Babaan iti panagnaag da ijay. Mister, may ikano da. O di pumanaw danton, imbaga na kumaanga, ikano da tinagastos da iti balaydan. Babaan iti panagnaag da ijay. Tanong may ikano da. O di pumanaw danton, So, baybayaan tayo pala idangag na rijay. No, awan mo ibagbagada. No, kaya't ko ito Ay, papanawin. naimbagpay ka ti asawa jay ading. So, baybayaan tayo pala idangag na rijay. Sakbay ang No, awan mo pimusay. ibagbagada. Ang amsyak ngay inayaw. Ay, naimbagpay ka ti asawa jay apulos mo. Tapinatakderan na iti balay. Hindi matalagan, anak. Sakbay ang Tanda kami pimusay. kinigisa. Ang Saan amsyak da ngay kayo inayaw. abaybayan? Unakpay pinamanok apulos mo. Gusto lang ti Hindi ka pangiting matalagan, ko. anak. Tanda Ajak kami iti kinigisa. alote kadakwada. Saan da kayo abaybayan? Takukuha ka nga Agyaman tayo dyan, ang anak. Jerry ah. Wen, kukwayo ka ni Jay sang abukok day chay. Ajak No, iti kaya day tayo, chay alote umakar kadakwada. tayo ni Jibalay na. Panawag tayo ng tuidahan na balayo. Wen, kukwayo ka ni Jay sang Mabalik tayo matag abukok na day rin chay. Tatawag ko mo dyan, nagpatakmakar tayo ni Jibalay na. Ay, wen anya. Panawan tayo ng tuidahan na Angam- balayo. Naimbag Mabalik tayo no matag manukot na rin ni dyan. Elvira. Tatawag ko man dyan, nagpatakdiran tayo. Awan maramidan na nana. Ay, wen anya. Dakdakkel tigambangan tayo dyan. Kwarta mo tikabsak ko Naimbag tinaaramat no iti manukot ni dyan Elvira. balaya. Mayat saan man naman sa kwarta? Awan maramidan na nana. Dakdakkel tigambangan tayo dyan. Ne, Kwarta mo si kamat tikabsak ko gayang tinaaramat manang iti Jessa. dyan balaya. Sumrek ka. Saan naman akwarta? talagang sumrekak. Paiyag ko da gito'y Junjun. Ne, ha? Si kamat gayang manang Jessa. Manang, sumrek ka. Sarabo mo ka Talagang sumrekak. Paiyag ko da gito'y Junjun. Gamit ko da gito'y. Agibunag kami nga mingan ka da gito'y gamit mi. Taumakar kami dito eh. Sarabo mo ka di kada kami. Agyan kayo, Saan? dito'y balay mi. Gamit ko da Manang, gito'y. Balay tayo ko naman. Agibunag kami nga mingan ka da gito'y gamit. Balay yun. Taumakar kami dito eh. Balay tayo amin ha? dito eh. Agyan kayo, dito'y balay mi. Ola. Manang, Tulungan da kamang isin pa kada gito'y gamit ko. Tadagamit di ayan to'y balay yun. Iso Day balay taman, tayo o, amin manang. dito eh. ha? Ikatam dagiti gamit mo. Ola, tulungan ka kamang isin pa kada giti gamit. Agkakasilid kayo sa dino ti silid mo. Tanalawa mat to'y Day silid taman, to'y o, balay yun. manang. Umay kami agyan kada tatang kenlola dito eh. Di ayan ni manong mo. Agkakasilid kayo talo. Tanalawa mat to'y Elvira, silid to'y pasensya balay kan yun. ano, umakar Umay kami kami dito. agyan kada tatang Anak ko kenlola dito eh. pinagdustos dito. Iswa dakkel ti karbangak iti dayto balay. Elvira, pasensya kan ano, umakar kami dito. Di mo samot kayo nagnag kami dito. Ibaga ma Elvira, dakkel ti karbangak saan iti mo dayto tanang? balay. Nanam, binagaan na Nay, kami di mo samot kaya't nagnag kami dito. Ibaga ma Elvira. Saan mat nanang? Nala, agtitinulong tayo, Binagaan na Elvira. kami ko mga umuna. Sumulang da Tapno, kami, di maiyak ka tulungan pa, da kayo. ikaw dagiti anak ko iti silid ko. Nala, agtitinulong tayo, Elvira. Apakas jay da lola. Sumulang da kami, di tulungan da kayo. Nagbali mo titrato da kan ka. Kasla ka gurgura da kamatan. Apayakas jay da lola. Diyak Manipod ko na tayo makayat ngay tata. bagad ay to'y kan ka anak. Nagbali mo titrato da kan ka. Adan na ka mo. Kasla ka gurgura Iso da nga kamatan. panahon siguro, tapno maamuam ti agpaiso. Diyak ko makayat ngay bagad ay to'y asaan da akayat para iti day di amayo. Adan na ka mo. Tati kayat da. Iso nga panahon siguro, tapno maamuam ti agpaiso. Ngam sigud asaan da akayat para iti day di amayo. Iso nga nasakit tinakam da. Jay baknang ti asawang ti abayo. Iso tagtagibas si Tanda. Ting kasarday di tatang yun. Iso nasakit tinaagam da anak. Awan lun ko trabaho. Iso tagtagibas si Tanda. Pudnumat kami nga awan trabaho. Iso inday ta anak ko. Maklon ko day ta. Katno kayat danti agnaad dito'y balay. Pudnumat kami nga awan trabaho. Tadaga dito'y nagpatanday ta anak balay tayo. Katno Wanak kayat man danti tawid agnaad ni dito'y tatang da balay. ito'y. Bayan tayo lang mo iti. Tadagada do'y nagpatakdaran ta balay tayo. Tanti panunot ni Wanak man Lola yun. tawid ni tatang da Saan ito'y. ba't kanu aday to'y titawid ti amayo? Iti. Okay lang. Tako na ba't ni Lola yung awan magpapanaw kada tayo dito. Saan ba't kanu aday to'y titawid ti amayo? Okay lang. Abay, Tako na ba't manuti ni Lola yung nagastos awan yun dito'y na magpapanaw kada ipatakder tayo abalay. dito. Dito'y tawid ko adaga Elvira. Ha? Abay. Pagkadi bayaw. Manuti nagastos yun dito'y na ipatakder abalay. Dito'y tawid ko adaga Elvira. Tapno nalawag ti saritaan. Apay ka di bayaw. Anyat kayat mo asang Damagit bayaw. atap no amok. No manuti nagastos yun. Tayo.
Igasay tayo iti binulaan. Takas laabang yung agnanay dito. Anyat kayat mo asawan ba Oray yan? ibaga tayo na 5,000 iti nagastos nyo. Ikasay ang nagastos nyo. Takas laabang yung agnanay dito. Sapol iti sabali. Oray ibaga tayo na 5,000 iti binulan. Dagakmat da ito'y anya ikasay amin ang nagastos nyo. Okay lang kin ka. Mabalin naman siguro ti agsapol iti sabali pagnetan nyo. No, kasta ti ko na yung bayaw. Dagakmat da ito'y anya kukwak mo da ito. Iso pasensya ka na, Elvira. Sabay ko matamawatan na. Takastamot lang ti bagpaganin na ng aramidan na. Anya nga, iso may bagakon kin ka. Iso pasensya ka na, Elvira. Sabay ko matamawatan na. Takastamot lang ti bagpaganin na ng aramidan na. Ikan sa mo may bagakon kin ka. Tapno maisaga na ang data. Subject ko, tatang. Masaduta ko. Mabitbitin mat lang ti allowance ko. Yesa. Kunak nga min umakar kayo ti pag-aaral. Ngam ijay mo't nakangingina ti kahit mo pag-eskwela. Masaduta ko. Sa ita. Mabitbitin mat lang ti allowance ko. Kunak nga min umakar kayo ti pag-aaral. Agtuloy Ngam ako ijay yung mo't sumaruno. nakangingina ti kahit mo pag-eskwela. Basta, agsabay pa'y tanasakit Sa yung ita. ulo. Akit kat ka magayang. Sayang ti gastos, Jessa. Agtuloy ako yung Trabaho, sumaruno. Elvira. Basta, agsabay Agtrabaho pa'y ka. tanasakit yung ulo. Tapno adda pangalaan nyo iti pagbiagyaw. Nang runakit na agkulehyo ti inaunang anak mo. Elvira. Huwen ba yan? Agtrabaho ka. Madamati pa Tapno nag-apply adda pangalaan nyo iti pagbiagyaw. Dahil tangamin kayo nang runakit na nagsangkir kayo ti inaunang anak mo. Nang namnamakalatan iti sweldo na. Madamati pa nag-apply Kung ko iti nagtrabaho ka kumama, di Dahil saan ka tangamin marigatan ita. Ta nagsangkir ka iti dahi di kapsat ko. Matlat Ang aminan ti namnamakalatan iti sweldo na. Kung nagtrabaho ka kumama, tapno makatulong marigatan ita. Pasensya ka bayaw. Siyak matlat ang aminan ti gumatgatang iti sidayon tayo. Makastre kakton iti Nagtrabaho trabaho. ka mat tapno makatulong kamay. Pasensya ka bayaw. Oo na. Sana bali. Tamakastre kakton iti trabaho. Alaga gayam denggan iti sumaruno nga upload ti part 2 no pagibusan ti pakasalitaan. Dito'y drama tayo. Biyang. Alaga gayam denggan iti sumaruno nga upload ti part 2 no pagibusan ti pakasalitaan. Insurat dito'y drama tayo. Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos dagi na kanakanyo amin. Eni Palasyo. Insurat ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos dagi na kanakanyo amin. Hello gagayam, naimbag nga oras yung manan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Gati tayong tayong dendanggan ti part 2, ano pagibusan, naimbag nga oras yung manan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Gati tayong tayong dendanggan ti part 2, ano pagibusan, ti pakasalitaan. Trabaho ka mat Elvira. Ti drama tayo. Tapno makatulong ka diti balay. Pasensya ka bayaw. Sana bali. Tamakastre kakton iti trabaho. Trabaho ka mat Elvira. Tanay, tapno makatulong ka diti balay. Dagsapsapol iti taraon tayo. Pasensya ka bayaw. Makitinulong ka Sana mat bali. Tamakastre kakton iti trabaho. Rumpang lang Tanay, Agabroad ka, siyak matlatan Nana? dagsapsapol iti taraon tayo. Taday talaga. Makitinulong ka mat Ti amin. Tapno makaurnongak adagos iti panagiskwela yu iti Agabroad kapsat mo. ka, nanang? Ano ti pag-applyan iti trabaho. Taday talaga ti amok a solusyon ti amin. Sana makaurnongak adagos iti panagiskwela yu iti Pilipinas. Ano ti pag-applyan iti trabaho dito bay anti ahadim mo basit ti sweldo. Agadal kayo sana imbang makaurnong adagos no Una na. talinaedak dito'y Iso nga lang, Pilipinas. takailiw da kanto ko ni ating ko. Di mo baybay anti ahadimuhan. Agadal kayo na imbang ti aldaw itan. Una na. Sana mapupuutan Iso nga nga urayan lang, ti tawan. takailiw da kanto ko ni ating ko. Sige nga rod, nanang. Sana Basta ti bali. desisyon mo. Tamabit lang Agan naglabas anad ti ka aldaw iti itan. papanam. Sana mapupuutan nga urayan ti tawan. Uray na kayo kani ading mo Sige nga rod, ah. nanang. Agan anad kayo Basta ti desisyon akanayon. mo. Agsingsing Agan anad kayo ka ko iti man. papanam. Awen anak. Uray na kayo kani ading mo ah. Agan anad kayo akanayon. Hello Elvira. Agsingsing Siyak ti kayo ko pagpawita man. mi ti kwarta. Tama nga no magastos lang tanak mo itawan kasaskan na. Ganna mangan paikit din no may Elvira. Siyak ti pagpawita mi ti kwarta. Madalagan. Tama nga no magastos lang tanak mo itawan kasaskan na. Agtalag ka mangan paikit din no may barkada. Wala na. Di ka Siya madanagan, kundi gumatang iti masapsapon masapsapon dagiti dagiti anak mo, anak mo, dagiti anak mo. Di da pay amo dagi Agtalag ka gumiti katigan kwarta niya. dagi jay. Di da mo dagi budget. Siya kundi gumatang iti masapsapon dagiti anak mo Impawit kon kanya. Di da pay amo dagi gumiti kwarta dagi jay.
Di damo tagi budget. Sumarunong agpaw Gat, kano nga gipawit ka nga ay? Itak nana. Impawit kon kanina. Ay, mga lang around. Basta di kag liway nga agpaw eh. Tadadagitan nak mo, iti puder may. Da kayong tipang ipaw itak nana. Ayan timpawin na lang around. Basta di kag liway nga agpaw Apay ka eh. di, Lola. Tadadagitan nak mo, iti puder may. Alaag ka no kan ka timpawit na kwarta. Ayan timpawit ni nanang mo kan ka iti kwarta. Apay ka di, Siyak ti Lola. gumatang iti masapsapon tayo iti balay. Ha? Alaag ka no kan ka timpawit na kwarta. Timpawit na kwarta. Siyak tagi budget iti kwarta. Pagbayad ko, iji pagadalang Siyak ti gumatang iti masapsapon tayo iti mapanagbayad. Ha? Basta yung mga kanyak mo kanyak timpawit na kwarta. Un, Lola. Pagbayad ko, iji pagadalang tinaduma, Lola. Siyakaw, Ikandak di man mo titi kwarta, mapanagbayad. manang. Basta Awan yung mas mga wildo ko. kanyak ti kwarta. Nagikata ko niti trabaho. Un, Lola. Anya, apay ngayon nagikat ka. Ikandak man mo titi kwartak nanang. Awan mas wildo ko. Driver. Nagikata ko niti trabaho. Stricto pa yakin lugan niti man manihuwag. Apay ngayon nagikat ka. Asino matabos dahi dyan. Apay, nagapa kayo aya. Driver. Lakas ta na nanang. Nag-stricto pa yakin lugan niti man manihuwag. Lawan na saya at amar aramida. Apay, nagapa Negatibo kayo ang aya. matilaw na kanya. Lakas ta na nanang. Iso nga imaneho nan Jero na alugan na. Anya, Kasulawan na saya at amar aramida. Negatibo ang matilaw na kanya. Iso nga imaneho nan sa nga rin Jero ko na alugan na. Anya, gumatang ako Nan, ti abasto kurtayo tayo mo, diti nanan. balay. Nagpawid sa amin ni Elvira. Hello, anak Antoy, ko. Kumusta sa nga rin kayo? ko pailaan nga tani. Saan nga okay na Gumatang ako ti abasto tayo diti balay. Saan mo lang ang binayadan ni Lola, timatregula. Hello, anak ko. Kumusta kayon? Saan nga okay na nan? Aginom da dito balay. Saan mo lang ang binayadan ni Lola, timatregula. Barkada na dito. Anya, apay ngay. Diyan ka mo ah. Ay, concentrate ka. Gripaso da dito balay. Anya, Kanayon nga agawin apay ngay. Kasta ti aramidan da. Kanayon ka kami pa bukawan ana na. Ay, concentrate ka. Gripaso. Anya, Ano kay pawpawit mo ti kwarta. apay ngay. Kasta ti aramidan da. Kanayon da kami pa bukawan ana na. Kanayon da ka mo utan. Madingar aramidan na. Ano kay pawpawit mo Sige, ti anak ko. kwarta. Tapanunutag ana impag no anya tinasaya at ama aramid. Kanayon da ka mo utan. Anya, Ay na, ano kas Sige, tamad lang ter anak ko. aramidan tinakaikamanga. tapanunutag ana impag no anya Nasaysaya at tinasaya langin at ama aramid. asuminan iti pag naedan dagiti anak mo. Damot Ay na, ano kas tamad lang ter aramidan tinakaikamanga. Nasaysaya at langin asuminan iti pag naedan dagiti anak Kasi dagiti anak ko mo. ama puy-puy. Damot na Kapuy nagagina ti ko ng anak aramidan ti bayaw ko. mo. Ay, kanayon da kanong agbar Kas ti jabalay. Nga aramidan. Ay, mangkita kan iti baunang nga Kasi agsapon iti dagiti pag anak ko naedan ama dagiti puy-puy. anak mo. Kapoy ti aramidan ti bayaw ko. Kontak da kanong agbar ti jabalay. Tatang danak amang Ay, kadwa mangkita kan kadagiti iti anak baunang ko. nga agsapon iti pag naedan dagiti anak Kano mo. ba lang yung dayjay? Yung Wente. kaslada kayong tinapaksyan. Kontak ti kasinsin ko. Nagloko mo dayta na Tatang danak nakaikamanga. amang kadwa Awan kadagiti anak ko. babainda. Flang! Kano ba lang yung dayjay? Nagkuna Yung kaslada pumanaw kayong kayo tinapaksyan. aran. Ni Nanang Lola. Nagloko mo dayta na Umakar nakaikamanga. kami kanon iti Awan pagnadan. babainda. Agabang kami kanon iti pagyanan mi. Apay, nagkuna pumanaw kayo aran. Sweldo na. Ni Nanang Lola. Iso aya dayo na kayo kada Umakar kami kamay. kanon iti pagnadan. Managing bubukod mo Agabang kami tinayo. kanon iti pagyanan mi. Di kayo mo't Apay. mabisbisinan dito. Imot na ti Magatang sweldo mo't na. amin na kayat yung Iso aya kanan. dayo na kayo kada kamay. Di kayo pumanaw. Managing Nakasarita bubukod to mo tinayo. Di kayo mo't mabisbisinan dito. Ape, Magatang lapdan mo't nyo. amin na kayat yung Kasano kanan. ka na kayo? Imot Di nada. Di kayo pumanaw. Imot na Nakasarita kasarita to na tinayo. Baybayaan yun, gunak mo. Desisyon ta kayo na. Lapdan nyo. Kasano ka na kayo? Imot di nada. Malaran. Imot na Ituloy mo tisweldo na taging jablaw. pare. Baybayaan yun, gunak mo. Nilulam. Desisyon ta kayo na. Isa palugutan nyo. Hindi ano pumanaw dan na. Malaran. Ta siyempre, ituloy mo taging pare. Panawan dan to'y balay da. Imoy kaskaso ni Lulam. Ti agnumar iti daytoy. Ay, Meti ti ano pumanaw dan na. Ta siyempre, Kasano tayon ngay. panawan dan to'y balay da. Iti kwarta tayo. Datayon ti agnumar iti daytoy. Problemahan ti kwarta. Wan Kat kiti, adamat sa ni kwarta yo. Sano tayon No ngay. kayat yu ti makaigam iti kwarta. Tayo iti kwarta tayo. Mangila ko tayo iti dagayo na na. Yu ti kwarta. Anya. Kat adamat sa ni kwarta yo. No kayat yu ti Jessa. makaigam iti kwarta. Apay ang kasla Mangila ko tayo iti dagdag dagayo na nang. Anya. Jessa, kasarsarita ka. Jessa. Lukmag mo day tawan no anya. Apay ang kasla Masikugak, dumakdak Lola. kiltachan mo. Anya. Adan na yan Jessa, no. kasarsarita ka. Kasino tinakasikog Lukmag mo ka. day tawan no anya. Ayaw, dito'y balay ta kasarita Masikugak, mi iti Lola. amam. Diyak amo no asino kadakwada ti ama to'y sikog ko, Lola. Adan na yan no byom.
Anya, asino tinakasikog ka? Adudaya! Ayabam dito'y balay takasarita mo iti ama. Lola. Tsak amo na sino ka Anya. nakwada ti ama to'y sikog ko, Lola. Anya, sano nga iti sikog ni Jesse Abay, Jerry? Adudaya! Awan mo't kano ti mga klon ka Duada, dagiti Lola. nobyo na iti sikog na. Anya! Kitbaybayan yun, anana. Anyat Kasano nga iti maaramidan tayo sikog nga. ni Jessa Jerry? Tulungan tayo Awan latan mo't ate kano apo ti mga kayo. klon ka dagiti nobyo Kaasi na man. iti sikog na. Ay, sinayang Kitbaybayan na yun, ti alala. panagadal na. Anyat maaramidan tayo nga. Nagsardang lang arudan na Tulungan tayo nag-eskwela, latan ate apo kayo. nagpasikupay. Kaasi man. Sano nga yan tibiyag na? Ay, Ala, sinayang na ti baybayan tayo. panagadal na. Aklunan tayo tayo ami. Nagsardang lang arudan na Tadaditan nag-eskwela, nagpasikupay. Impis nga ungtan tayo. Sano nga yan Tulungan tayo tibiyag gid Ala, baybayan tayo. Gurguraan di apo ko yun tayo tayo ami. Tadaditan nana. Kumusta Imbes ti nga ungtan panagadan tayo. mo, Aran? Tulungan tayo gid Masayat mo, tanti. Diyo ko magurguraan di apo ko yun. Nanang. Simpangan ti panunat ko. May Kumusta ti panagadan mo, Aran? Nasayat Masayat mo. mo, tanti. Kat si ka nga, Manipod Junjun. imbakar tayo dito, eh. Kumusta mo ti panagadal mo? Simpangan ti panunat Mayat ko. anti adatap ko May di pasnat mo eskwilaan. paso. Ay, nasayat nga ron. Congrats Kat nga si ron ka nga, ah. Junjun. Ala, kumusta mo ti Itutuloy panagadal ti mo? Nagsingsingpot yun. Mayat anti adatap ko Panunutin di niyo eskwilaan. inayong. Ay wa. Kaasi mo ti inayong. Congrats nga ron Iso ah. magadal kayo anay mahagwan. Itultuloy yung ti Wala, panagsingpot yun. Panunutan niyo ti Makita, nasimbangan ti panunod mo ita. Tanaya dayo na kiti anak mo iti sidong, ti ingrata Wala, ang tugangan. Naimbag nga ron. Makita, nasimbangan ti panunod mo ita. Tanaya dayo na kiti Sana anak mo bali iti ta susweldo sidong, ti ama. ingrata ang tugangan. Nagigay tumat na kay kamangan. ko amang katkad. Agom dan tuma ngamin. Imbes Sana na bali ta bayo. susweldo ama. Imbes adi kagabang ka na kiti anak mo. tumat na kay kamangan. Kasi mo din tinaramid. Agom dan tuma ngamin. Sana balin. Imbes nga dabalayo. Patsyak asaan da kami abay-bayan. Imbes adi kagabang ka na kiti Iso anak ti mo. tarabay ka da Kasi mo din tinaramid. Kadagiti anak ko. Sana balin. Patsyak asaan da kami Lala. abay-bayan ti Diyos. Pudno aya naglako kayo iti tarabay dagayo. ka da kami. Nangulatan na kadagiti awan mo anak may ko. gatang iti makanan, Jerry. Apay nga ilimlimad yun ti panaglako yun nana. Aya naglako kayo iti dagayo. Ibagak mo't lang Iti sa bali pala tao tinakam mo. Makanan, Jerry. Apay kasta kayo. Apay nga ilimlimad yun ti panaglako yun nana. Naglako nyo. Manaw. Ibagak mo't lang. Iti sa bali pala tao tinakam mo. Apay kasta kayo. Ket. Ayan tinaglako nyo. Ken Inaklo manaw. mo di foreigner nga dadaton kan ka, Elvira. Iti bag ko, anak ko. When friend. Lupay medyo alanganan na. Lukas ta, inaklon mo di foreigner nga dadaton kan ka, Elvira. Sige When kiti. friend. Suportaran ka ini Medyo dayta. alanganan na. Nga, amo na ka di nga dadwang anak mo. Awan isli masikupin ko na. Sige Amo kiti. na amin dagita. Suportaran ka ini Naku na dayta. amaklon na dagiti Nga, anak ko. amo na ka di nga dadwang anak mo. Matlagayan. Awan Gones na. Anya Anya pala tar amin aramidem. dagita. Makiasawa kan Naku na kukwana. amaklon na dagiti anak ko. Oh, Nagsapan na matlagayan. eh. Gones Kakaklon na. ko na kinkwana. Anya pala tar aramidem. Uray man. Makiasawa kan Ay, kukwana. sus. Madlaw, ana singpot na dyan. Nagsapan na eh. Patsing nga awan to ti pagbabaw yan. No iso ti Ti uray pagkasawa. man. Ay, sus. Adayo nga Madlaw, inauna ana siya, singpot na dyan. friend. Foreigner. Iso nga rod ako nakawan Patsing nga awan to ti pagbabaw yan. No iso ti sigurado pagkasawa. a loyal day dyan nga kaya. Adayo nga inaunangan siya, friend. Iso nga rod ako nakawan Pagsakit pagbabaw po ko yan. yun. Ngamin, Kwartayo man. sigurado a loyal day Ayawan dyan nga kaya. kwarta kung Jerry. Nagastos tayo amin na nanaglakwa iti Nanang. daga. Kagsakit niya po kayo manen kwartayo man. Adut agbirbirok iti Ayawan dagayta. kwarta kung Jerry. Ila ko yukot aminan Nagastos tayo amin na nanaglakwa Basta puwero to'y ayan ti balay. Aglako kayo manen pagyanan tayo. Adut agbirvirok iti Di, dagayta. awan tuntisan ni Kwata yung Ila anak ko yukot ko. aminan Uray adda sa ni kwa Basta tayo. puwero to'y ayan ti balay. Kwarta tayo. Adda pagyanan tayo. Nanang. Iso nga ilaw yung Di, kiting. awan tuntisan ni Adamo Kwata kabayo. yung anak ko. Siyak ti mangidil Uray, iti adda sa sa ni tayo. kwa tayo. No awan mo't kwarta tayo. Si Kangaro ti Awan Makambog, sardina Jerry. Iso nga ilaw yung kiting. Adamo kabayer. Siyak ti mangidil iti daga tayo. Jessa, nala. Apay Si nga Kangaro ti pagpakwa mo, Makambog. Jerry. Masikugak man nga ruden, Lola. Anya. Sino man nga tinakasikugan ka. Apay nga Boyfriend ko, bakbakwa ka. Lola. Iso na lang, masikugak man nga ruden, Lola. Anya. Sino man nga tinakasikugan Iso nga ka. libas mi ti panagsarak, ko, Lola. Iso na lang, tayo mo na masikugan. Sana na nagpakpak Aniya. ka kanya. At tangamin Aniya. asawa na. Iso nga Ayun ilibas ay mi ti matang panagsarak, maybe. kastargas-gasat mo, apo. Idinamo na masikugan.
Di ka madanagan tadda kami iti amang tulong kan ka. No kasakulay mo kwarta. Tagas-gas. Ibagamlaan taikan ka. Nala, di ka madanagan tadda kami iti amang tulong kan ka. Napangabak ko di kwarta. Sa pulam ti kwarta. Nagdubli ti kwarta ka na. Ibagamlaan taikan ka. Akat mangtid ka nga ron iti balato may iti anak mo Nana, talaga mangabak ko di kwarta. Nagdubli ti kwarta na na. Ato. Kaya, akat mangtid ka nga ron iti 5,000 balato may pesos iti kayo anak iti mo apo ko yun. Talaga magitkan kayo nanang. Nagsaya atin nga. Ito maminsan. Ato, sumurot kayo kanya kiti papapanak na na. 5,000 pesos kayo iti apo ko tayo. Ay na, imbag nagdubli saya atin nga. Maaba, Ito maminsan. tinaglakwak iti Sumurot daga. kayo kanya kiti papapanak na na. Basta siya ti mangilaban. Amangan pegat mo, triple ah. Nungay maaba, gawa ng tinaglakwak iti daga. Agduble. Umayak mo. Basta siya ti mangilaban. Amangan pegat mo, triple ah. Graduation ko, nanang. Alamang nga ron anak ko. Mabalin ay Kaano yaman mapan at ka man katindaran. Di pa Taumayak nagkaduan mo. mo anak ko. Ay na, kablaawan Agyaman nak talagawid ka ita graduation ko, nanang. Mabalin ay Agyaman nak iti yaman at adungan mo siya. katindaran. Di pa naggraduan Isagot mo ko anak kada ko. kay ti baligi. Ay na, kablaawan ka. Nakagraduate ka. Makasaan na kiti Agyaman nakaroon nak ang iti sakto adungan mo para siya. ka. Isagot ko Tunoy kada mo kay ti baligi. matlaangan. Ti arapaap mo. Anak ko aya. Makasaang itakiti nakaroon Asikasuan tayo ti papeles yung agkabsat para Tunoy mo anak ko. matlaangan. Ti arapaap mo. Paypayso ni Daddy George din bagana. Naalaan na Asikasuan tayo ti papeles yung agkabsat Anak. para abroad anak ko. Agdadan na tayo ijay Kamusta? abroad. No kaskasano. Paypayso ni Daddy George din bagana. Naalaan na kami ni Pagilyanda. Talaga nga imot tayo dyan babae. Agdadan na Nagawid kayam dito Pilipinas. Hindi pa imaya pulos dito balay. Baybayan ah. No di na Talaga tayo nga pagan imot ano tayo lola. dyan babae. Limastog nga minang Nagawid tano ti kayam dito kwarta na. Pilipinas. Hindi pa imaya pulos dito balay. Sumabali Baybayan kayam ti ugali No tayo di dyan na tayo babae. pagan ano lola. Limastog nga minang tano ti kwarta na. Dapat Ay, ko nga huwag abroad naroon na ka nun. Pati nagiti anak na Sumabali lola. gayam ti ugali day dyan babae no madu ti kwartana. Ay, Lumastog kan mo kumusta mo pansin. natan Dagiti ka kasinsin Dapat ko mo. nga abroad Ay, na ka kakas nun. jay, Pati ah. nagiti anak na lola. Nakalpasan ni Aran iti panagadal na. Ay, kasi ka nga eh. Huwag Di ka mo yan. tuloy ti Kumusta mo panagadal nga mo. tandagiti ka kasinsin mo. Adapay mo Ay, nabatbata kat kas, Jay, akwartak. No kaya't mo Nakalpasan ni tagadal Aran manan. iti panagadal na. Pagadalan ka po. Kasi ka nga eh. Apay, di mo apalan ti kasinsin mo. Adapay mo Saan? nabatbata akwartak. Pagan anok ngay No nga kaya't apalan mo dahil dyan. tagadal manan. Saan da matabak na? Pagadalan ka po. Ituloy mo Apay, nga di di mo mo apalan ti eskwela. kasinsin mo. Siyak ti mga awer ka Saan? dagiti anak mo. Pagan anok ngay nga apalan Saan, dagi Lola? dyan. Saan da Papain matabak ako na? na Sumrak iti pagadalan. Ituloy mo nga Sigurado asyak. eskwela. Ikabakatan Siyak ijay. ti mga awer ka dagiti anak mo. Saan ang lola? Ag-flight Papain kayo ako nga na sumrak agi iti nga pagadalan. kasinsin. Sigurado asyak. Ikabakatan ijay. kayo. Ngamin, nakatumpong kay tinasingpot nga asawa. Ag-flight kayo nga agi Alam, na kayo nga agi na iti pagilian. Nakaragragsakat para Well, kada insan. kayo. Ngamin, Nakatumpong kay tinasingpot nga asawa. Sikatin ang bayabay ka dagiti Ala, anak da kayo ko, nga bayat agi na iti iti kaawan pagilian ko. da. Ay na, Well, awan na insan. nyaman na insan. Agyaman na Masyanak namin kada kayo. Gapoy Sikatin ang tinaramin bayabay ka dagiti dagiti nakay anak kamangam ko, kan ka. bayat iti kaawan ko. Inalman dati sa niko awan na para nyaman kumakada na kayo. insan. Ala, Masyanak namin kada baybay kayo. amon insan. Gapoy tinaramin dagiti Tanabayagan nakay alinipat kamangam ko kan dayta. ka. Ay na, Inalman talaga dati sa nagsaya niko ti para panagpuspuson, kumakada kayo. Elvira. Ala, Kat gapoy ti dayta. baybay amon insan. Napintasan ti biyag yung Tanabayagan agina. alinipat ko dayta. Nakaasawa ka iti na talaga nagsaya ti panagpuspuson. Adamat ti Elvira. natalgad at trabaho mi jam Kat bro. gapoy ti dayta. Huwag nga Napintasan ti biyag yung Dayta agina. mo ti pagyamyaman at Nakaasawa itigos ka iti insan. nasimpot. Saan na kami Adamat ti natalgad at trabaho mi jam bro. Huwag nga roon. Nanang, nagsuldo ako. Pagyamyaman at Ato iti itigos kwartayo. insan. Saan Idulan na mo ti kami kwartam, ang anak ko. binaybayan. Ada kwartak. Isu adinak ikan. Nanang, Hadap nagsuldo ako. trabaho. Ato iti kwartayo. Gumatang kakit dia Idulan mo kadagiti ti kwartam, masapsapul anak mo. ko. Ada Kan kwartak. agurnong ka. Isu adinak ikan. Huwag ka nanang. Kadamat Adaga trabaho. tayo alo kay Pilipinas. Gumatang kakit Patakdarak dia ko iti kadagiti masapsapul mo. Asino Kan nga iti mangimaton agurnong ka. kat awan ka Huwag matijay ka anak ko. nanang. Adaga tayo mabalin alo ko kay tal ka ni Jay, Pilipinas. nanang. Patakdarak ko iti Ala liso. anya. Makaammo ka anak. Sino nga iti mangimaton kat awan ka matijay anak ko. Ado ti mabalin ko tal ka ni Jay, nanang. Kat ala Sikal man makaammo ka anak.
Ay na, kasano day tanay. Sapay awan kwarta tayo. Ay lako tayo pa yung tibalay tayo. Awanan pagbayad tayo kasano day tanay tayo. Sapay awan kwarta tayo. Pagpaduntor mo, Jerry. Ay lako tayo pa yung tibalay tayo. Awanan pagbayad tayo diti pagababangan tayo. Kanya nga iti pagpaduntor mo, Jerry. Lola! Kumatatak na giti pulis! Apa yan? Ay sus, kanya tinararamid mo. Ay apo! Lola! Lola! Niliwanta ka naglago, iti may parit nga. Apa yan? Ay sus, kanya tinararamid mo. Ay apo! Jerry, anak ko. Niliwanta ka naglago, iti may parit nga. Kaya pinanawan na kami. Napaw na yung tanag, Jerry. Anak ko lang yung bibiyag mo. Kaya pinanawan na kami. Banta. Napaw na yung tanag sa pati panangipulan mo itibiyag mo. Kumusta kayo, Lola? Ay kasi kakadinaytan na po. Ay na junjun. Ay napaparo kayo. Kumusta kayo, Lola? Kumusta kayo, Lola? Kailita Kasi kayo. kakadinaytan na po. Kanay na junjun. Ay napaparo kayo. Kumusta kayo, Lola? Kailita kayo. Napapawyak din nararamid ko iti kang labas. Sorry ka na kayo. Magkonsensya ako. Magpapawyak din nararamid ko iti kang labas. Sorry ka na kayo, anak. Magkonsensya ako. Malisang ko din nararamid may ka na kayo. Sabay ko na kayo, anak. Bakit ako? Isa pa ka Ipatpatag na kayo. Wala na. Ipagpatag kayo. Awan sakit tinakam na kayo. Ayan ni Manang Jessa, Lola. Ipatpatag na kayo. Wala na. Pagbalutan. Awan sakit tinakam ni kada kayo. Nabayagan anak kabalo. Ayan ni Manang Jessa, Lola. Tikad kay wadagiti anak na. Tanatay balutan. Iyo, Jerry. Nabayagan anak kabalon. Magsud kami itutulong kada kayo. Ay supay nga aramatin niyo. Saan min ang mauray ti panakay ni Manong Jerry. Tagsubli kami magsud ijaabronong kada kayo. Ay supay nga aramatin niyo. Ikang kayo ti cellphone Saan ni min Lola. ang mauray ti panakay Natapangkultakan mi ni kada kayo. Manong Jerry. At pasuro ko Tagsubli yan. kami Padagitan manan ni Manang Jessa. ijaabron. Nagdiyan mo nga piniti. Elvira. Ikang kayo ti cellphone ni Lola. At natapangkultakan mi kada kayo. Sayaat kayo At at pasuro ko yan. tao. Padagitan ni Manang Jessa. Taure awan na sayaat kayong pagpakita ka na kayo. Yaman ako. Nasayaat kayo lata ka na. Nasayaat kayo at tao. Sorry manan. Taure awan na sayaat kayong pagpakita ka na kayo. Nasayaat kayo lata ka na kayo. Nay. Sorry manan. Ipatpatag na kayo, man. Lola. Liglig din kayo. Hindi ka labas sa pukok. Ipatpatag kayo, Nay. Ipatpatag na kayo, man. Lola. Di ka mangidagdaduma kadagiti kamang ti pamilya. Tapno di mon tutilmonan dagiti luwang. Alaga gayam di tanti nagibusan di ka mangidagdaduma kadagiti kamang ti pamilya. Tapno di mon tutilmonan dagiti luwang. Alaga gayam di tanti nagibusan di pakasalitaan. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Agarmusarkan, dire anak ko. Tulungan na tungag trabaho ijay talon tayaw. Nauma ako na tumultulong ka na kayong agtrabaho, ije talon tatang. Anya. Nauma ako, nagrigri ka tatang. Tayaw. Kaya't kumati bumaknang. Nauma ako na tumultulong ka na kayong agtrabaho, ije talon tatang. Balain abaknan. Nauma ako, nagrigri ka tatang. Tulungan Kaya na kumatrabaho kumatrabaho iti talon tayo. No, arapaap mo. Saan nagmamasinsaw no pa nagtalon lang karami tatang. Amin bag. Nabayag kayo. Kung nagtatalon. Nagtrabaho iti Saan talon latamot tayo. ngayon masinso ti pa nagbiag tayo. Saan nagmamasinsaw no pa nagtalon lang karami ti pa nagbiag tayo. Kapiti pa nagtalon tayo lang. tatang. Saan latamot ngayon masinso ti pa nagbiag tayo. Saan pa nabaybayadan. At dakatin si mayatan ti pa nagbiag tayo. Kapiti pa nagtalon tayo lang tatang. Agsapo na kiti Nagaduti napinta sa utang pagdala. tayo, saan pa yan nabaybayadan? Napadasan tayo mat tinaalwan, apa nagbiag, tatang. Diyak kayatin ti tumulong ka na kayong agtalon, tatang. Agsapo la kiti napinta sa pagdala. Tap no mapadasan tayo mat tinaalwan, apa nagbiag, tatang.
Dimon urayan pa'y asumangpat ni Jerry dito'y balay. Adalaman tirapiila ka. Maawata, kipanagsim na ay dimon urayan pa'y asumangpat ni Jerry dito'y balay. Saanan anasaya at kipanagsungsungpat ni Jerry kadata. Maawata, kipanagsim na ay itinaunag. Awana hindi dengdeng na Saanan anasaya pamagbaga. at kipanagsungsungpat ni Jerry Nagbalin kadata. na natangkin ti ulo na. Naganak na. Di na kung matulungan nga trabaho ijay talaw. Hindi dengdeng na pamagbaga. Nagbalin na natangkin ti ulo na. Di na kung matulungan nga trabaho ijay talaw. Madyak nga gawin tumutlaang ni siya kung titumulong ka. Di mo unay pagdalagan ti anak matarutan. Madyak nga gawin tumutlaang ni Jerry dito'y balay. Di mo unay pagdalagan ti anak ta. Tay ka pa'y anak ka ulo-ulo. Apay ka din, ha? Amo matindi parikot ko David. ka, Jerry. Jak kayatan ti agawin ti Tay ka pa'y balay mi. anak ka ulo-ulo. Kaputan na umaakaw Apay ka ni ti din, ha? kinarigat ti panagbiag mi. Amo matindi parikot ko David. Sumit lagaya. Jak kayatan ti agawin ti balay mi. Idirabi ni. Kaputan na umaakaw ni ti Nakitulog ka kinarigat pa yun, dito'y ti balay. panagbiag mi. Matulungan na ka din. Sumit lagayang adikan na gawin di may tulong ka, Jerry. Nakiturog ka Tulungan pa na yun, kagsa dito pa ba? ni trabaho. Kaya't kung timanggay, David. Numay pa pa ni ti trabaho. Nya kumay ti may tulong ka kita, Jerry. Tulungan na kagsa pa ni ti trabaho. Ti barukong. Kaya't kung timanggay, ha? Numay pa pa ni ti Kaya't trabaho. masawan, David. Sana parikot kita. Saan basta-basta askan anating kar ti barukong. No nasirib kan nagagat ka. Anya ti kaya't masawan, Makinang David. kamot iti mabiit. Saan basta-basta at trabaho ti sarkam. Nagkidaw ka iti trabaho kanyang nagagat ka. Irekomenda ka iti busko. Sigurado ka ang matulungan na, David. Unang nagkidaw ka iti trabaho kanya sinagtang agayam. Irekomenda ka iti busko. Agyaman na, David. Saan ka na matulungan na, David? Oh, Jerry. Di ka pa yung agyaman kanya agayari. Iso matulungan ka ang Agyaman na, maipakita David. pa'y iti Saan ka na grupo. pa ang masidigkan ka? Iti trabaho. Di ka pa yung agyaman kanya, Jerry. Ha? Naskan ang maipakita pa'y iti grupo. Akabaulam, ti trabaho. Sa tinutinapan naman ako. Saan ang anaskan pa'y amamuan nyo noon na panak? Apay nga itakalaan nga agawin, Jerry. Nagawid akto, may ko alam dagiti bato. naman ako. Saan ang anaskan pa'y amamuan nyo noon na panak? Pampanunot ka kadi, Jerry. Nagawid akto, Saan may ko alam anasaya at dagiti bato. data apang panggapan. Saan ako nga agnaig? Adadagawan na saya ta mapasama kanya. Pampanunot Notak ka lang kadi, iti balay. Jerry. Nauma Saan ako ni anasaya at tinarigat ti data panagbiyak apang tayo nanang. panggapan. Adadagawan na saya ta mapasama kanya. No tama na madana kiti kwarta. Nauma ako Si dadanak tulad ta, tumulong ka na kayo. Kanitatang. Jerry. Ngandi kagdanag. Apama na madana kiti kwarta. Si dadanak tulad ta, tumulong ka na kayo. Kanitatang. Talaga natangkan ti ulo na. Ay, Lakay. Adeling. Hinala na amin ang dagiti bato na. Kat di talaga natangkan ti ulo na. Ay, Adeling. Hinala na amin ang dagiti bato na. Maramidan tapay. Kat di nan kayat ti Iso agnaon di ka kay nagladigay. Patya, kamakamiris tumadlang ni Jiray. Awan, maramidan tapay. Na dito'y balay. Iso di ka nagladigay. Di mo kumabaybay. Patya, kamakamiris tumadlang ni Jiray. Sa laknibam Agsuplimat na dito'y balay. Apapanan ko. Di mo kumabaybayan ti anak mi. Oh, sa laknibam nakasagana ka ka din, Jerry. Apapanan Yang amukan kinibus turbo. Itayak tayo nakasagana, David. Oh, Kaya't kumatan anyaman, am-am mo ni nakasagana ka ka din, Jerry. Ano? Yung amukan kinibus turbo. Maam-am mo. Itayak tayo nakasagana, David. makasaritam ton, tibus ko. Kaya't kumatan am-am mo ni Boss. Naskan anatanang ka makisaritakan ko na. Madamdaman lang. In, Maam-am di ka mo. natigtanag, Kan David. makasaritam ton. Amo kong di aramida. Nasayaan nga ron, anatanang ka makisaritakan ko na. In, Diyan ni di ka Busto ko. natigtanag, David. Ay, ayapan na tan. Amo kong di aramida. Nasayaan nga ron, nakas na. Sigurado ka akayat mo Diyan ni tagtrabaho Busto kada ko. kami, Ay, Jerry? ayapan na tan. Uwan, Boss Dulpo. Kaya't kulaw na. Amangan numapilpilitan ka lang. Sigurado ka akayat mo Saan, Boss tagtrabaho kada kami, Kasapulat Jerry? ka talaga ti trabaho. Uwan, Boss Dulpo.
Kahit kulo na itulong ka ni David. Amangan no mapilpilitan ka lang. Imbaga ka din ni David Saan, no anya Boss ti Dolpo? trabahom kada kami. Kasapula ka talaga ti trabaho. Saan pa Boss Dolpo? Isa nagkidawa kiti tulong ka ni David. Naibaga na kanya. Imbaga ka din ni Naskan David agbalin no at anya ti trabahom anak kada dured kami. ken nasipot. Jerry. Saan pa Boss Dolpo? Ala, no talaga Lain, kayat mo tag trabaho naibaga na iti kanya? grupo mi. Naskan agbalin Dungeg ka, at anak anay dured pagkanya. ken nasipot. Ala, no talaga kayat mo tag trabaho Nailaw-lawagan iti kin grupo ka ni mi. Boss Dolpo, ti trabaho tayo, Dungeg ka, Jerry. anay pagkanyak. Antang pa'y gundawin mo, magbabawi. Jack, pagbabawian ti susurot ko iti grupo yun, David. Dolpo, ti trabaho tayo, Jerry. Nakasagana kiti anyaman nga oras. Pa'y gundawin mo, mayat marud no kas na. Jack, pagbabawian ti susurot ko iti klase ti trabaho, David. Nakasagana kiti anyaman nga oras. Sumat lagayam ang Mayat marud no kas na. Ano? Agsagana ka man. Nakastigayam ti klase ti trabaho, David. Nasken ama sursurum Sumat anay lagayam ang bagyamin. Sagana kan tapnog sanay Jerry makalawas nasken ama sursurum anay bagyamin. Anyang atahan ti mapaspasamakan ko. Makalawasan asaan Ikaw na yan panunod iti saan anasaya at adileng. Anyang Sa atahan ti tabaybayan ni mapaspasamakan Apo Diyos ti anak ta. Madanda Ikaw na na yan panunod iti saan anasaya Kaya at adileng. ganda kasama pa Sa tabaybayan ni Apo Diyos ti anak ta. Ka adileng. Madanda na ka na Ulitak ngay baga. Kaya Ikaw na yan ganda kasama dandanag. kasama kiti anak ta. Ni Apo Diyos ti Bawatan ka, masalakday adileng. ti anak ta. Ulitak ngay baga. Dumteng tulad ta ti panawin ang makamiris ni Jiray. Ni Apo Diyos ti magsalakday di anak balay. Dumteng tulad ta ti panawin ang Kamusta ti makamiris ni panagsana Jiray. ni Jerry? Agawid mo't laeng di ti balay. Nakasaganan ni Jerry. Nasaya to kasta. Kumusta ti panagsanay ni Jerry? Intun bigat metla, David. Panog ko na, Masubukan boss. ti kabalan na. Nakasaganan ni Jerry. Nasaya to kasta. Adto'y tiladawan ti target yo. Intun bigat metla. Kasi ti sigot. Masubukan ti kabalan na. Kayat ko anadalos ti Uwan, trabaho boss. yo. Namnamagan nyo dahil Adto'y tiladawan ti target yo. Ala. Kasi ti sigot. Kat isurum ko anadalos ti trabaho yo. Noan niya ti rumba. Namnamagan nyo dahil Boss Dolfo. Ala. Agtignay ka. Oh, Jerry. Kat isurum ni Jerry. Nakasaganan kan. Noan niya ti Uwan, David. rumba. Narabitan na. Itay pa yan nakasagana. Day giant ti target. Jerry. Nakasaganan kan kon ti motorsiklo. Uwan David. Katsikan ti Itay pa yan makaamo. nakasaganan. Amang tispat sa kan giant ti target. Pakantaro kon ti motorsiklo. Katsikan ti makaamo. Amang tispat sa kan kona. Adita. Pasidagtan kan kona, Jerry. Apaman ang makabatog takan kona. Adita. Pasidagtan kan kona, Jerry. Apaman ang makabatog takan kona. Kamang. Uwan David. Very good. Jerry, naramid mo na yung bag ti trabaho. Agyaman na. Boss Dolpo. Nasiglat ka matgay. Very good. Jerry, gapo ta magusto naramid mo na yung bag ti trabaho. Agyaman na. Boss Dolpo. Adto'y nasiglat ka matgayam. Nagado akwarta, Boss Dolpo. Gapo ti naramid yung Yaman kami, Boss Dolfo. Awan na yaman na. Adto'y basta magusto ti trabaho ya. Nagado akwarta, Boss Dolpo. Tumintoyo. Agyaman kami, Ulitin mo ti agyaman. Boss Dolfo. Boss Dolpo. Awan na yaman na. Basta magusto ti trabaho ya. Nayunag tupay, tumintoyo. Ulitin mo ti agyaman. Boss Dolpo. Imported nga arak tinted kadata ni Boss Dolpo, ha, David. Jerry, saan ano imot ni Boss Dolfo? Imported nga arak tinted kadata ni Boss Dolpo, ha, David. Uwan gayang, David. Jerry, saan ano Apa yung imot ni Boss palikidang ni Boss Dolpo tayo dyan, Basta aramidom lang. Kalaban day jay ni Boss Dolfo tinegosyo. Uwan gayang, David. Iso nga impalikidar na Apa yung palikidar ni Boss Dolpo tayo dyan? Basta ka di. Kalaban day jay ni Boss Dolfo itinegosyo. Tanam lang tigaraw mo. Iso nga impalikidar na kada. Amumon ti aramid ni Boss Dolfo. Basta ka di. Uwan David. ita. Awan ti rumba nga pagdanagam. Nasayat mo nakas na amumon ti aramid ni Boss Dolfo. Ituloy tang rodan dagin Uwan, ng David. itiarak. Awan ti rumba nga pagdanagam.
Nasayangat nga rod, nakas na, Jerry. Wala. Jerry, anak ko. Ang dagin ng ityara. Nanang, Agyaman nagtasim mangpot kamatlangan. di na ka di pastrakan, nanang. Ay, ala, sumri anak ko. Ay na, Nanang. maragsakan lagi ang managtasim mangpot kamatlangan. Di na ka di pastrakan, nanang. Ay, ala, sumri ka anak ko. Nagado ang makmakan ng sangkot mo, Jerry, anak mo ko. ang makakita ka. Wantatan, kukuhayo amin dahil ka ni nanang. Nagado ang makmakan ng sangkot mo, Jerry, anak ko. Wantatan, kukuhayo amin dahil ka ni nanang. Adda ka din panggada. Nagadun akwarta da ito. Tan, nanang. Alain yung di kwarta, tasanak mo lang agbayan. Lukas ta. Pumanaw ka madun akwarta da ito. Wan, nanang. Indagas ko lang alain yung di kwarta, tasanak mo lang agbayan. Sa dinong ay ti pagtrab-trab, humanaw ka madun. Anak ko. Saan nanas ka naman mo Indagas ko lang, dito nagiti abastoyo ka ni tatang. Tinapateg. Sa dinong ay ti Makatulong ako, pagtrab-trab, kayo. humanak ka. Saan nanas ka naman mo nyo sa dino, nanang? Lay, kunak Tinapatay. man nakaturog ka makatulong ako. Nakarin ka pa'y mo't lagayam. Jak pa'y laag Lay, tulap. kunak man nakaturog ka bakay. Ang panunutak na Nakarin ka pa'y mo't lagayam. Jerry iti kwarta nga inted na kadata. Jak pa'y laag tuglap. Lay, tamat ti pampanunutay. Pampanunutak nga may Mas nunangalaan taawa. ni Jerry iti Kaputa kwarta nagdakil nga unay inted agad na ang tintun na. Danda ni Jak Lay, tamat ti awatan pampanunutay. iti kwarta. Amkag Mas nga may taawa. anak ka po iti Kaputa dakas. nagdakil unay agad ang tintun na. Danda ni Jak Saan awatan anakalpas iti ti anak ta iti panagatal na. Amkag nga may anak ka po iti amuna at trabaho. Adilay. Nalaing-laeng ang Saan anakalpas ti anak ta iti panagatal na. Ay nalakay. Kanawan ti amuna at Sapay la trabaho. kumata saan nga Nalaing-laeng iti ang saan makibasaya at ni Jerry nga anak ta. Ay nalakay. Sapay la kumata saan nga agar-aramid iti saan ang asaya at ni Jerry nga anak ta. Lisa, kayong ko dito piraos. Lisa, Maragsakan na kamakamukan ka. Lisa. kong. Maragsakan at matamakamukan ka, Jerry. Ko dito'y piraos. Jerry, Maragsakan na kamakamukan ka. Lisa. umagayawa. Maragsakan at matamakamukan ka, Jerry. Ay, hello. Oh, Lisa, friend. Manawan kayo pa yun. Magdabit pa panak. Okay. Bukada kayo. Di mo lang tanigas kaso ni David agayim ko, Lisa. Oh, Lisa, friend. Ay, Manawan kayo pa yun. Agorder kayo di kaya't mo ngayon naman ken pulutan. Siya ti makamo. Di mo lang tanigas kaso ni David agayim ko, Lisa. Ay, huwag ganyan. Pagka David. Agorder kayo di kaya't mo ngayon naman ken pulutan. Pasensya ka, Siya ti Jerry. makamo. Rimuarak na nino. Tantana pa na. Isuasaan ako. Sinal Anak, pagka pakadapay kan ka. Apay, pinanawan na kay David. Talaga, David. Pasensya ka, Jerry. Rimuarak na nino. Tantana pa na. Kinilisa itirabi. Isuasaan ako. Anak, pakadapay kan kayo ka di. Launay, asika. Kumusta kayo ulit nga kinilisa itirabi? Makirelasyon kan ko na. Enjoy kayo ka di. Launay, asika. Sakit ko ang tiulong. Lumakirelasyon ka kinilisa. Lumakirelasyon kan ko na. Saan laasikat ti lalaki itibiyag na? Agsakit ko na ang tiulong. Lumakirelasyon ka kinilisa. Saan laasikat ti lalaki itibiyag na? Apay apinayaban na kami. Aday patrabaho ka na kayo. David, Jerry, Anya dito, Boss Dolpo. Boss Dolfo. nasakit Apay, tinakam ko iti apinayaban na kasosyo kami. iti negosyo. Aday patrabaho ka na kayo. Ti kayat na ti matungpal, Jerry. Anya dito, Ngem. Boss Dolpo. Agkad-kada nasakit tinakam ko iti kasosyo iti negosyo. Ibagam lang man niya ti aramidan. Ti kayat na ti boss. matungpal. Nakasagana Ngem. kami agtungpal. Agkad-kada kiti plano ng aramidan. Da kayo adwa tinapili ka mang trabaho iti man dayo. niya ti aramidan ni, boss. Gaputadakkel ti Nakasagana panagtalog kami ko kayo. agtungpal. Itibinin mo. Dumngeg kayo adwa tinapili ka mang trabaho iti dayo. Taramidin nyo. Gaputadakkel ti panagtalog ko kayo. Dumngeg kayo Masapa ka mapanijay talaon, bakay. amuyo. Nariwat pa'y gamrulakan. Saan ka pa'y anagar mo sa lakay? Masapa ka mapanijay talaon, bakay. Numabising ka, umuna kang tulad na namangan. Ay nalakay. Ang anagar mo sa lakain ijay talon. matamdaman Hindi ka taon. agarmusar.
Numabising ka, umuna kang tulatan ng mangaan. Ay nalakay, amangan numabisinan ka laang italon, no di ka agar Adda nagsardeng alugan Mabait iti bata. laang tayo na Wala raw. kalutaw. Kita ay taman. Nay, hindi Jerry, matitintang bakal. Adda nagsardeng alugan iti bata. Wala raw. Kasangsang Kita ay ko taman. pailaan. Nay, hindi Jerry, matitintang bakal. Wala nang. Idagas ko lang ti kwartayo ka ni tata. Kasangsang Agumamit ko man lang, anak ko. pailaan. Pumanaw Apay, ka tata. manaw na nakaw. Nagtaudan na iti akwarta. Idagas ko lang ti kwartayo ka ni tata. Nagano, ti kwarta. Agumamit man lang, anak ko. Damagan na nagtaudan na. Apay tata, tinapateng. Nagtaudan na iti akwarta kayo tata. Apay nagano, ti kwarta. Sa apay lang ko ma. Di yung damagan na nagtaudan na. Nagtao diti dakas. Tinapateng. Ti akwarta nakaw Makatulong ka na kayo tata. Sabang tinorti sarita yo tata. Sa apay lang ko ma. Saan na nagtao diti dakas. Apo Diyos ti tao ngawbawd. Ken, agar aramay, iti saan anasayaan. Palpalagi pangkalaan, Jerry. Kaguran ni Apo Diyos ti tao nga ulbawd. Ken, agar aramay, iti saan anasayaan. Di kang sinay. Uy, Jerry, parikot mo. Hala, ti panagulimok mo. Pampananutak lang, Okay, kinibagatak ni Tatang David. Di kang sinay. Babalawan na kiti panang Adda ka, di tagpukadakwari parikot ti mo, kalagatan. Pampananutak lang, kinibagatak ni Dagas Dayjay. Saan ka di ang pudmumot? Nga dadakis Babalawan na nga kiti panang ramita. tagpukadakwari ti kalagatan. Saan man aday tati Atapan na pagsalitaan nagkapoy ti dayta. Dagas Dayjay. Amang ano madadalang pudmumot nga dadakis nga ramita. David, Panunutan ta kaday tati pagsalitaan dayta. Nukasano ti panangan ni kidartay ti kabusor dito. Busdolfo. David, Panunutan ta kading. Nukasano ti Namnamaag ti panangan ni kidartay ti panagsubli ni kabusor Jerry ni ti Busdolfo. bakit? Sapay la kuma. Tasaan apod no Namnamaag ti panagsubli iti saan anasayakay. Bakit? Nagapoy Sapay ti na kinarigat kuma. ti panagbiyan Tasaan tayo. apod no ti Pinmanaw atap. ni Jerry. Nga agar-arami iti saan Nakibarkada anasaya. ka nagiti ti prong. Nagapoy ti kinarigat ti panagbiyan tayo. Lakyan na kadwa na ka. Saan na Nakibarkada ka napagtalhan? nagiti ti prong. Ko. Di mo ko Langapay lain ti anak jay, ni. lakyan na kadwa na ka. Ilisim ko ma. Saan na Iti mapagtalhan? anyaman apakaisag makanda. Di mo ko mabaybayan ti anak mi. Ilisim Bayag karong ko mo ma. ti target ta, David. Iti anyaman apakaisag Si makanda. Koranak, bakit din dito? Relax, Jerry. Rumorto mo Bayag karong mo kita ti target ta, David. Kalpasan da ito Si yung Koranak, bakit din dito? Relax, Jerry. Rumorto mo kita kita. Kalpasan Sigurado na ito, yung David. aramidan ta. Dakil manan nga uminto. Magsaganakan. Uray, kadatang lukatan kiti. Sigurado na ito, David. Marumutin ti kotse ang naglukanan. Magsaganakan. Itay pa yan Naglukatan. nakasagana. Surutan tati kotse ang naglukanan na. Marumutin ti kotse ang naglukanan. Sikatan ng paltog kan ko na. Itay pa yan nakasagana. Surutan tati kotse ang naglukanan na. Sinalpag! Kasi itisigo nagpukaw ti kotse ang surutan ta. Kan ko na. Nakalaw na kiti. Anyang artera may dun ta? Diyak mo. Sinalpag! Diyak na siputan ti nakaw ti kotse ang surutan ta. Kumlik ka, Jerry! Polis na gitimang kamukamat ka na ta. Kanyang artera may dun ta, David. Diyak mo. Iparpartak mo, pa'y pataray! Siputan ti nakaw. Nagkumlik ka, Jerry! Polis na gitimang kamukamat ka na ta. Kanyang ka na, David. Iparpartak mo, pa'y pataray! Puntahan siya pilit ko siya. Nabalik ka sa sitwasyon. Dakamit itong tipalpaltugan daw. Napuntahan ti pilit ko siya. Ay, anak ko, anak ko. Nanang, Yaman tayo iti Diyos. agyaman na si Bibiyagak pa'y. Nalabit. Kunak namatay Iti ako. kan nakapay iti Diyos. Iti gundaway mo nga yaman tayo iti Diyos. Tanispal na ka. Ay, nalabit. Jay tumboy akadwa. Ini kan nakapay iti Diyos. Iti gundaway mo nga agbalbaliw. Anak Anya, Anyan da ito ay anagbambana. Jay tumboy akadwa am tinaksanggas. Pagkawanan da ko, mananay. Tanatayan. anya. Anyan da Hindi ito man ay po kada kayo, anagbambana. tipod nga trabaho. Una, Pagkawanan da ko, mananang.
Nagsakit ti barukong ko kapo itinamo. Hindi man ko katakayo. Nagbalin ka magkaya, mahal. Wanigar. Nagsakit ti barukong ko kapo itinamo. Nagbalin ka manapasamag ti kastukan ka, anak ko. No di mga kakumahay ti pamagbaga. Saan ko manapasamag ti kastukan ka, anak ko. At daditan, anak. Pagbabawiyak tinakamit Iso na ko, lang. Taapaman nga gimbag ka. Kanya nga'y. Pagbaludan at daditan, anak ko. Iso na lang. Ikarok tinagbasula. Taapaman nga gimbag ka. Tinapatay. Pagbaludan itong Si bibihagak, nanang. Ikarok tinagbasula. May kong agbalbaliw. Tinapatay. Katulita. Si bibihagak, nanang. Di pa makawan ka na kayo. Ganita tagong daway kong agbalbaliw. Anak ko. Katulita, tagkid daway di pa makawan ka na kayo. Ganita tang. Anak ko. Biyag di tao. Hello, Eva. Hello, Bong. Nood daw yan. Biyag Agkita ta. di Ha? tao. Sige. Aday bagakkan ka, Bong. Hello, Eva. Amo ka maragsakan ka. Ah, Nood daw yan, Mita. at damot ibagaking ka. Eva? Sige. Talaga? Aday bagakkan ka, Bong. Agpada ta nga sa sorpresa na ititunggal maysa. At damot ibagaking ka. Eva. O sige, ibalag sa dito ti pagsarakan ta. Agpada ta nga ta sorpresa na ititunggal Okay. maysa. Denggem. Ibagak mo sa dino. Eva. O sige, ibagak sa dito ti pagsarakan ta. Anya ka di ko na nga ibagan, Bong. Okay. Sikapay to mo nang sa ibagak mo sa dino. Sikapay amo. Madamdaman anya ka di ko na nga ibagan, Bong. Sikapay nga mo na. Sikapay to mo nang agsa. Sakbay asya. Sikapay nga ron. Sikapay siya kung madamdama. Madamdaman to kanya. Ibagamon ti ko na nga ibagan. Eva. Anya kami sikapay nga ron. Siya kung madamdama. Sige. O sige. Pangay Ibagamon pilitin ti na. ko na nga ibagan. Siyak nga rin mo na. Anya kami data. Sakbay na. Sige at ko pa itagkid daw iti pamakawan pilitin na. Eva, siyak nga rin mo na. Lading itik nga ibaga. Sakbay na. Pugsatin tante relasyon ta. Itagkid daw iti pamakawan ka. Anya. Eva. At lading itik nga ibaga. Eva. Pugsatin tante relasyon ta. Umadanin ti kalay sa amin. Anya. Anya. At dan sa baling ay ayata. Pakawanin na kuma. Kit umadanin ti kalay sa amin. Jakmat siguro pakabasulan ti mga ibaga itipod na marikrit na. Pakawanin na kuma. Bong. Apay ang kastamot ng tibang Jakmat siguro pakabasulan ti mga ibaga itipod na Ada ka marikrit di na. nagkurangan noon no nagbasulakan ka. Bong. Apay ang kastamot ng Awan, tibang Eva. pagam. Ngam Ada ka di natakwa-taklaktan iti nagkurangan noon no pagikasaan gaya pasikat ay nagbasulakan ayata. ka. Bong. Awan, Eva. Pangasin. Ngam natakwa-taklaktan di ka kumagimulay gaya pasikat ay ayata. Bong. Ngam. Itasin. Di ka kumagimulay sa sakit tinakam kanya. Kunam nga ibagam kanya. Awan gayang Bong. Ita. Kun kunaklain Mabalin ka niya amamuan. Di kunam nga ibagam kanya. Di na ibagag. Awan gayang Bong. Kun kunaklain na ijay. Di pati mo. Di na ibagag. Pagkawanan na kumatatag. Nailaw anak. Pagkawanan na kumatatag. Nailaw anak.
Pas ngay nga ro balasang ni iba. At kapilitan ang akasta. Day tangaming kay. Kung kunana, pas ngay nga ro balasang ni iba. Ni, at kapilitan ang akasta. Nga pa nagsasomay di gayam kon. Day tangaming kay. Limod nga na. Ang pangtumag ngipot, idi ar-armag. Nung nagpasikong Una balaga. magdata nga pa nagsasomay di gayam kon. Nakarma pa isumay. Ni, limod nga. anya nga nakarma nga ibagbagamat. Kundi pakipot, idi ar-armag. Nakarma pa si kong balaga. Anya nga ita. Nakarma. Amok nga nasakit tinakam mo iti gayam ko. Anya nga nakarma nga ibabinastad na kay di nag-aram ka kanya na. Ngam saan kumamat nga ang akasta ti ibagbagam? Ay, saan? Tinisting ko lang mo. Idi. Saan ko sineryoso ti panag-aaram ko king kuana? Isungawan na sakit abakrang kaw. Ore binastad na. Anya? Ay, awang ngaruden na. Agsikog abalasang di kay yamam. Kundi pakipot to mo inay. Anya nga ita? Linuko na laki ngaruday. Ni, anya nga dagita nga ibagbagam. Imbes nga magwano, laisan tayo di gayam ko. Andi nga yan tayo kit di. Saan nga kasta? Talaga ka di nga awan plano, mamangibaga itag paiso ken ni Bong. Anak ko, anak bunga ti panakailawan yaw. Awanan ti panggapwa ka mangipod no iti amin tatang. Uray taawan dan dito'y iti asawa na. Anak ko. Kabaila kabiyagan ti anak ko nga uray awan ama na tatang. Ay, mala. Ada amin kin ka desisyon, anak ko. Amok ang makailiw-liwag kantaw. Tamakunak ang natibker ka, anak ko. Ay. Syakmat lang amin ti agbalin akaasi. No pa'y dagulak iti nagbiddotak tatang. Masapul nga agbalinak ang natibkar. Para itipas nga'y kunto nga anak ko. Ay ayatan ka, Eva. Sana lapod kanyak ti kinadat anak mo. Nakasagana ka mangibilang kaspodpod nung anak ko. Basta ayatan na. Mang Danilo, ladingitak. Ngam sa anak pa ang nakasagana ang makiinayat manan. Eva. Maawatan dak ko ma. Ngam no kadag ito'y. Ti anak ko tinakaisentrohan ti atensyon ko. Awan iti panunot ko ti makirelasyon manan. Di kagdanak. Maawatan ka. Ngamnopay kasta. Si uurayak lata. Urayak no kaano nga klunam ti datdaton kong ayat. Damag ko nga dan sa kanwag-araram king nga iba. Puno ka tayo. Wan? Ay. Kita ma. Tamangan wagsikog ka manay. Ha? Ay. Sigurado mangarod a mailawan ka na. Anya? Marik na ngamin, anarokop ka kay, no may papaniti lalakay. Ay, nasakla ti boss dito opisina tayaw. Nabayagin na pinapanaw ka. Ha? Ibabayin mo ti kumpanya, ti kasta nga raramidap. Awan plano ka mga klon ka ni Mang Danilo. Oh, imposible ah. Jackpot yan. Narokop kay ti lalaki ko nakmanay. Iso asiguradaw, agsikog kanto manin na balasang. Ha? Imposible nga dapat lamang seryoso king gamay. Nailawan ka niti na minsan. Isa paglulukwan na kalangin, nagiti lalaki. Ha? Ubiyang ka pa, iba. Di mo pa idamanda tariknam. No adariknam ka ni Danilo. Apakit din nga di mo ikan iti gundaway. Madlaw mat nga nasingpat. Kan nakasaga na nga mga klon iti anak mo. Diyak mo, friend. Ngamno kadag ito'y. Diyak pala kaya tagsao. Tanariga tagsao iti patapos ako nada. Eva, awan pala iti panunot ko dayta. Basta ti anak ko lang tinakaisentroan ti imatang ko. Kaya't ko ngamin nga ipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ko. Sa bagay, husto mat kay didata ko nam. Ngam ulita ka. No dalakit di pakariak na am iti ayat. Awan dakas na.
Lukataman ng datapos iba. Basta awan pa'y iti panunot ko dayta. Mami, inak makiayayam di tabalay da mimi. O sige anak, agawid ka dagos ha? Wan mami, sige, mapanakon. Sige, aganad ka anak ko. Ay na, nagpardas ti panagtulid ti aldaw, anak ko. Dakulaw ti anak mau. Wen nga rod datang. Elementaryan ti anak ko. Kahit kumusta ka mo tayo, anak ko. Okay, akmat tan tatang. Kas makita yumat. Kanayon na kanaragsak, gapu iti anak ko. Nga oray mauuyaw ka, gapu iti panaganak mo abalasang. Wen, tatang. Ti anak ko ti mangmangtad iti tibkar kanyak. Eva. Kan syempre, ti Diyos na marswa. Dakkel ngamin ti pamatik adi na kami baybayan iti anak ko. Tata Danilaw, anya ko mati maghanap mo ni Eva ngay. Kaya naganak abalasang na jay. Oh, may babayin ka lang no iso ti asawam, tata. Tay bagada segunda mano ti asawam. Professional kayo. Baro ka. Ay, ado dita, mas nasaysayat ng ni Eva. Sige, Barok. Panawan ka pa. Tadapay papanak. Panawan ka. Madlaw, ama di tinamnam na iti imbagak diyo. Jak to sardingan na dyan Eva. Taday tuyin ti kundaway ko amang balis king kwa na. Gapo iti panang busted na kanyak iday. Di mo lamaw. Ang mga nulimod nga kikita da Eva kanti amati anak na. Anya? Ala, tilay bagbagamat. Nabayagan nga awan komunikasyon da. Iso nga imposible ti bagbagam. Oo, anyat amom nga. Iso asan ang makias asawa. Tay soda pa'y lagayam nga aging gay. Tay tisigod ang nubyo na. Ay, tsaka mo kanyam. Naggagat ka nga garami diti istorya. Kanapay nga ni Ibalataya tisang ka istoryam. Nasakit pa lang ay atinakam mo yung ganatata. Tapi na ay nakaidi. Nasakit tinakam nga. Pulos! Pulos nga. Kitamkat baro ka pa lang aging gatata. Hang ka pa lang nakamubun niya. Gapo iti panang paay na kanyam. Iso nga nasakit tinakam mo. Aha. Pway? No taraon ko man ni Eva? Imbakbakwar ko na. Ha? Pagananok ko mga para tako pakitin itilosaw. Aha. Pulos mo ita. Duraglak-lakaya ka baraw. Nukas ka ni Eva ti asawa. Yaks! Pulos mo ita. Ni, ag-file ka man ng itilib mo kunam. Anayon ka matan nga aglib? Uway. Tanasaki man ti tiyangkaw. Ramanan na mo ti sigag ko. Ado umangaminan ti sakasakitin ti bagay. Ay, nagrigat ti awan katulungan na. Apay ngamin nga awan agbayag nga karelasyon mo. Kanayon da ka nga panpanawan. Ay, yak amaw. Talaga siguro agasat ko ti mapampanawan. Sige. Tay nakasarita ti bus tayo. Kinukas kasanaw. Ang mga nagfailak iti early retirement ko. Sige. Ay na, nasakit ti sigad ko. Ay, kasi matdeta nga katrabahuak. Adumot tandag iti kinaliblibin ang awan mo tinagbayag kadakwada. Ay, sanda siguro nga naano sante kinalabid data nga lalaki. Iso nga panawan da. Talaga nga di ka nakiasawa nga pulos Eva. Wen gayam, naragsaka kon, taadaan ako nga inspirasyon ko iti biyag. Sa bagay, wen matakid di. Makitak mo ti kinaragsak mo, Eva. Kaslawan nga pulos ti problema iti biyag. Wen gaputan na kasingsing pati anak ko. Awan apulos ti problema ken ko ana. Isa may mayatan ti kastoy. Tawan ti sabali pampanunutak. Tila ang anak ko. Kat, nagkita dan nga agama.
Wen friend, nagkita dan. Ngam nagsubliman nan ija Amerika ti amana. Kadwana ti pamilyana. Nagrigatin na yati kastoy. Nasakit una yun ti tiyang kaw. Kunti bukot kun sikit kaw. Ay na, marigata na kamag na. Ikat-ikatak. Tamakipilak dita. Tagpatik apak. Ay, ano sa kong tagpila dita. Awang mapagbayad ko iti private na doktor. Ay na. O sige anak ko, agyaman na ka, mapanakon. Ha? Aguray ka. Ni Eva day jay Adda nars akin na sarita na. Kit anak ko, kunana. Adda ita. Lumabasin nito yung ko. Eva? Ne, si kamat kayam na ita. Kumusta? Umayak ko mga rog agpa-check up dito. Ha? Ne, apay? Anyat sakit mo? Maulawak. Agsipnitip pa nagkita. Eva? Ha? Ay sus, ala, umay ka. Itugaw mo pa ilaan dito eh. Ayabak ti nurse nga anak ko. Agyaman na Eva. Nakasingsingput kayo nang isikaso kanya. Nang roon na tiners nga anak mau. Awanan yaman na. Kan pagrabungan ta anak ko ti mga sikaso kadagiti pasyente da. Mababai na ka. Ha? Sika nga inuyaw ko iday. Sika magagayam ti makatulong kanya. Eva, pakawanan na kuma. Ay na, di mon panunutan dayta. Nalipata kun. Isa mabalin ka di. Di mon ipalagip. Makasangita lang amin na manglagay. Mababay na kuna yung king ka, Eva. Kastamot din iti anak mau. Ay na, baybay amon tinapalabas kunakmat. Pakawanan na kuma. Gapo iti panagumumsik ka na kayo iti kalamays. Pagbabawi akong dagiday. Nunay tibkol, tipadam matao, di mo katawaan. Tamangan no isuntugayam, ti makatulong kan ka, apaman a makabangon. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Anya kay matan? Nagwara kay man nandito kusinan, tatang? Wali sakto, madamdama. Agkay waratin na po dito'y datar kan lamisaan. Saysayangan yung tinapoy. Naibatak nga 20 platok itay naganak, balasang ko. Ay na, makapasuron kayo. Saysayangan yung tinapoy. Mangirarit kayo lang arudan. Kastapay taramidan nyo. Ay, suray, Rima, yaking gagara. Ala, dalusan nyo dagita. Kutunan tayo tumanan. Wal, dalus ako, Rima. Tatang, anyaman yung imbaga ti asawa kon. Imbal lang yung kano, tinapoy kan sidan. Kan impatog yung kano di bagas. Ay na, saan apon no dayta, Brindo? Jak imbal lang ti bagas.
Kanjak inggagara. Ay di kayo nagrason pay. Kapabay tararamidin nyo. Nirima nga asawak tagsapsapol iti kanan tayo dito'y balay. Iso akitain nyo matbasit ater aramidin nyo. Takababay ni ti asawak. Anak ko. Awan lang aruding tararamidin nyo dito'y balay. Kasta kayo pay. Naibataklaan ti plato. Yak mutin gagara ti panakaibalang Di kayo nagrason pay. Ay na, kaya't yun sa mananti makaraman kanya ka. Ala, hindi agdalo si di kusina. Takababay ni ti asawak. Mabanbanog nga agapoy ti trabaho na. Sa kastapay ti masangputan na dito'y balay. Ala, ingkay agdalusan tatang. Wal, anak ka. Jack maanusan ng tamang Brendo. Sapay nagangdod. Ibagang mamatagdigos. Kanayon kumot nga ibagaday ta bakit? Malamin ka no. Jack maanusan na nakabalay ti amam. Anya nga rog taramidin tangay. Syakla ka na yun ang tagdisdesisyon. Agpanunot ka mo tayo ti rumbang ama aramid. Awan mo't nga rog ti sabali akamangan na. No di siyak nga anak na bakit? Agpaaramid tayo ti kalkalapaw. Ta iso ti pagnadan na. Anya? Kalkalapaw laang mat. Basit ti magastos iti dayta. Sige. Sikat ti makam mo, Rima. Akin kalapaw dito, Rima. Da kayo. Nasaysaya at numailasin kayo. Tapno maaramid yu ti kay kayat yu. Inyaramidan da kayo iti bukod yu abalay. Ha? Apay nga duduwa matlat diding na. Di kayo man nagreklamo. Didingan tayo ton iti sakaw. Kan uray saan tayo nga ikan iti datar na. Talaan tayo ton tayo kamayo. Ti importante, ada kamayo. Sige nga ron, balasang ka. Adamat ang dali ka na paglutuan nyo ditoy. Dito ti puspuruyo. Agyaman na, Rima. Mangala kayon ton iti bagas yu balay. Mangala kayo ton iti 5 kilo. Umdas mat siguron day nga abastuyo iti 2 alawas. Wen no makabulan no iso. Rima, agtarakan kay sakit di iti baboy Ha? Ne, saan, Lore? Anya nga rodi naramid yu akas lakulungan ti baboy ngay. Akwa. Saan nakulungan ti baboy day jay? Pag naudan ni katugangak. Anya? Ne, apay ilasin yun ni tatalitaw. Akwa, iso nga min tagpilit alumasin. Agkabaw nga minan. Agkabil, no sumro ti kabaw na. Anya? Di mi kumakayat alumasin ang magpilit mo't. Nulapdan mi, kumabil. Kasta aya? Pasiminto mi kumati pinaramid mi akal kalapaw na ngam di namat kayat. Sako ti kayat na pagdiding mi. Iso asako ti diding ti kagudwa ti kalkalapaw na. Anya? Nagsweldo kan, Rima bakit? Addo ti kwarta. Ingka makichendan. Sam ti makichenda at trabahom dayta. Tawan mo nga rod panggadam. Bakit? Mababay na nga rod kin ka. Pasyak mo't alalakin ti para balay. Okay lang kanyak. Adamot trabaho. Tinapatag, awan bisyong. Bakit? Wan gayam. Ay, awan pailat maitad ta nga abasto ni tatang atan Adu pa'y ti binayadak. Adu ti utang ko. Bakit? Adapay mo't la siguro bagas na. Igatangam ton iti asin, tay supaylat si daan na. Ne, agas asok mo't di takalkalapaw ni tatalito. Aglutluto siguro. Mapanak man dita. Uray tsak umasidag. Taamangan no dang ranak. Siri paklaang tiar aramiden na. Nagasukbit na ito akayaw. Nabasan samad. Ne, agsasaong agmaymay sa. Pudnon samad ti kuna ni Rima. Agkabaw ni Tatalito. Tatalito! Tata! Sino dahi ka? Ni Lori, tata. Ni Lori akarubayo.
dumanon ka. Ni, nasingpot mo't. Mapanak iti ayan na. Sumrek kalatan. Tawan mo't ladari daw ti kalkalapaw ko. Balasang ka. Wan nga rod, nakatiwangwang mo't ti kalkalapaw yo. Saan abalin? Tapno presko. Anyat lutlutwan nyo. Agi papaporekak man iti danaw. Tagkapiak. Adain kirog ko abagas. Iso ti kapiak. Kat nangan kayon. Ay, sa anak amang mangan iti agsapa. Nual daw la mga anak. Kat into narabi ay. Agkapiak tulaang manan a. Anya? Ni, apay adi kay mangan iti agsapakan rabi eh. Wan, tapno makainutak. Basi din tay bagas ko palasang ka. Mabiit laang tata ha. Inak mangala iti makan di tabalay. Ay so, saanan. Kababain balasang ka. Basta urayan dak, ta inak mangala iti kaninyo. Pasensya kan balasang ko. Mabisinak at talaga. Alamangan kayo laang tata. Inton bigat, yagan kayo manen iti kaninyo. Ay na, agyamanak balasang ko. Naimbag ka pa'y. Taoray saan ka akap-kapin naasi ka kanyak. Amunak akaasyan. Agkakaaruba tayo. Isu ama sa pula at tulungan kayo, tata. Ay, saan mo't gayam apud nung agkabaw kayo. Pat siyambot pagbaga ti tao. Napigsa pa iti memoryak. Kanday ta ipagpagada nga agdangranak iti padak a tao. Saan apod no tayo ta? Wen, tata, napanaknak akong. Ay, balasang ko. At da ibagak. Ngamdi mo ipagbaga kada brindo ken rima Taamangan nusungatin dak. Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Ay, kinapudno na. Pinapanaw dak. Di dak kayat akabalay. Tanaang dudak ka na ho. Anya? Una yun? Awamot asida kada kayon? Kay kayat ko. Tapno saan da ko nabugbugkawan. Wan nga rod. Pasaray mga ko abugbugkawan da kayo dagijay nga agasawa. Ay, kinapudno na. Manipod adaak ditoy. Nauli mo ka hindi panunot ko. Nga oray awan makmakan ko. San abalay nga agbisinak. Basta awan mang bugbog kaw kanyak. Naragsaka ko, balasang ko. Ala, bayan nyo. Taaramidak amin akabaulak. Tapno makatulong ak kada kayo. Ado ti mabarin ko nga asidgan amang tulong kada kayo, tatalito. Ay, agyaman ak balasang ko. Kababain. Kita man kidi no adam mo nga agkat-gatang iti daga. Ha? Ado tata. Ay abamtuman nga rod ditoy. Sekreto talaang daytoy way. Di mo ibagbaga iti sa balay. Brendo, ape ang nagado ti tao di takalkalapaw ni tatang. Andan samot da ka sa napasamakin kuanan. Awan, sa nga ili na dagijay. Kunamon ni Lora dagitay tao amang tulong kinkwana dagijay. Tulong? Wen, am mo kanon ni Lori dagita tattaw. Adda kanon mabalinda itibiyag. Agpakalaing mo't day di akaruba. Di na pa ipakadamot kadata. May bayamlatan. Di na patag, adda mangtay iti tulong ka ni tatang. Wan angam anyalat sa wandag iti taon ngay. Ibagada abinaybayan ta di amam.
Bakit? Ay na, makapasuron na talaga da jalure. Agpakalaing. Sungatuksan. Ay na, bye-bye amon. Di kan makiapa. Bakit? Tatang, asino dagi sa nga ilayo itay? Am-amo ka nun ni Lori dagi jay. Imay danang tad iti tulong. Ni, at dama napinta sa kabinet yun. Intada dagita. At dapay paglutuan yun. Wan, kan kalkaldiraw. Agore kayo. At dapay napuskul akutson nyo. Tay original akutson day ta. Tsak mo basta inaawat kulatan At dapay dua ka ban abagasyon, tatang. Wan, intada amin day ta. Di yun samot mausar to'y kabinet yo. Basit mo ti kawas yo. Ala akong day to'y. Gatangat no isaw. Sige, ala umlatan, Rima. So kataktoy kutson nyo, tatang. Kaya't nyo? Adatay single akutson na jabalay. Nalawa una ito kutson nyo. Si kalata, anak ko. Total, sa anak na erwa, mga giday tinalunang. Nala, alaan mi nga rudan, tatang. Ang mga nukit-kitan ti marabutit ti bagasyo. Isong alaan min ti may sakaban. Tane, awan bagas min. Sige laeng. Alain nyo lata. Mangipati kayla iti iluto. Ayusin kanya. Awan gayang bagasin bakit? Ay, awang kwartak. Adda binayadak ng utang ko. Ingka pala dumawat ka ni tatang Ta sigurado nga dumanan ti intad da tulong kang kwana. Sige nga raw. Mapanak ka ni tatang. Ay, kita am tuman no da intad da pang kusina ta mga alaka. Tane, awan pakitsinda ta. Awan na bata kwartak. Wan, bakit? Ne, ayan dagiti abastuyo nga tata. Kwa, dinawat ni Brindo. Dona, balasang ko. Anya, apay nga impadawat yu amin. Nalabas mo't dayjay nga anak yo. Nagdakkelan akarni ngam saan nga agtrabaho. Bye-bye amo, Dona. Kat, tay kwartayo ngay. Idulin nyo taamangan no mapukaw. Ay, saan? Nakadulin balasang ko. Adan paggatang ko, iti agas ko. Brendo, apay nga kas jay. Napimpintas samot ng balay ni tatang ngam ti balay ta. Bak nang ngamin tay mang tultulong kinkwana. Negosyante ka na. Anya? Nagswerte mo't ni tatang? Adda ko mamot mang tulong ka data? Sana balay. Tano pumintas ti balay ni tatang. Datan tumot la ti mang tawid iti dayay. Inton matay. Aywan, anya. Ay, wang gayam. Kaano nga si kaswam ti titulo ti dagatayo? Asikaswam pay laeng. Kit addamit titulunan. Wen ngamnagan pay la ni tatang taday jay. Kit man ano kumangay. Asikaswin tanto Sakpay masango ita. Busy akpay ngagwalwalis dito'y balay. Ken sana balay. Tadamit kadata tititulo. Tatang. Napintasan to'y balayo Wan. Pinapintas dan anak ko. Tatang. Dakkalakit di tinagastos ditoy. Nagdakkel ti balayaw. Ay, wan. Dakkal. Nei, ano man ang tiabastuyo abagas tatang. Alakon na gito di yung mo't lamay ibaws. Kandi yun samot usaran ti LPG Kayo mo ti paglulutuan nyo. Reservak Ano, jak makakayaw. Usarag da ita. Buludan mi pailaang. Isublimin to. Ay, wanggayam. Apay, di da kayo inik ka ni ti kwartayo. Saan? Apay nga Timawat kayo kuma. Ay, wain. Inton matay kayaw. Da kaming taon, tagnaid dito'y balayaw. Tatalito, umayak man. Apay nakalukat tiri daw yo.
Ni, nakaturog magayam iti sofana. Tata, umayak man. Ha, aguray ka. Saan samatan ng agang angas ni Tata Lito? Tata Lito! Tata! Kukwamin kinirima to'y balay ni Tatang. Umakar kami nito eh. Brendo, Ha? kita daytoy. Basaam daytoy ang surat ni Tatang. Ha? Surat nga? Surat na kadataa. Nakitak iti pandagtipungan na. Nan? Basag man? Daytoy. Dear Brindo, ken Rima. Ladingidag, nulinipas ko nga indala, tititulo ti daga. Nangipanan na eh. Ituloy mo basahan na. Uwan ba kayo? Ladingidag nga iba ka, nga inla ko kong ti daga. Tapno at aramata, igatang ko, iti agas ko, tabareng manayunan pa, iti panagbiag ko. Ha? Kanto'y balaya nagnauda. Saan ko ako kwa? Kukwa, tinakagatang, pinatarimaan na. Tapno pumintas, ti pagnauda, ngam isuda, yakin kukwa dito. Ha? Maday direk na amang dad iti sanikwak iti kas kada kayo agam raw. Kun awan respeto na kanya nga amayaw. Iswa pumanaw kayo. Saan nyo ako kwa daytoy alotay? Doy amayaw. Ngayon kus pilyaw. Lito. Saan na po na ito eh? Kasanutay tan ngay Brendo. Apay ngay akas diti naramid ni Tatang. Pag naudanta ngayon. Awan na saya at nga itden tidakas nga aramid. No man naging bubukod ka, bukudam tumot tirikat, intun madusa ka. Ngam na dapay gundaway mo nga agbaliw, aramidam. Tati Diyos, si uuray latakan ka. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Agyaman nak, tay mawag kamot langan. Lidya anak ko. Amum ka day, awanan ti igatang ko iti kanag. Nakakaasi ako, dito'y balay. Ni, apay ako nayo nakakaasi kayo. Kanayo nakmat nga gipatulod iti kwartayo. Naibusay, anak ko. Amumutan dito'y pagilyan tayo. Nagngin ti magatang. Tatang. Naibusay niya naudi nga impatulod mo kanyak, anak ko. Awan pa yun, igatang ko iti bagas ko. Nakautangak pa yan, kadag iti karuba. Ala, di kay madanagan. Apaman ang makasweldo ak dito abroad, pauitan kayo iti kwartayo. Ay na, agyaman anak ko. Urayak nga ruda, hindi patulog mo akwartak. Tatang, adda kayo man nandito'y pagsusugalan? Agsugal latan ti ammo yung araramidan? Ay, di nakman pakibiyangan, Carlo. Malasem man ang daw ko. Imbes ko mamangabakak kita. Gusto ko man day tatang.
Nakakaasi mo ti kabsat ko ng trabaho di abroad. Isugsugal mo lang ti ipapawid na. Anya? Tatang, agbalbaliw kan. Igatang mo lang ti kanam day ta kwarta. Kasanon numaabak ka? Awan man ang ti igatang mo iti kanam. Bisit ki di ti kastaw. Pumanaw kan Karlaw. Di mo pakibiyangan tararamidag. Panaw! Manong Carlo, apay ngay mawag ka. Adda ka di ibagam? Napatag ti bagaking ka, Lydia ating ko. Oh, anya da ita? May papan kinitatang. Nasken amamwam na niya aramiden na dito'y lugar tayo. Ah? Namwa ka pinauitam ti kwarta ni tatang. Iso ang nakitak man ni Jeep pagsusugalan. Anya? Agsugsugal ni tatang? Wanadin ko. Talaang ngay bagaking ka da ito eh. Kaputa masya na kung king kang agtabtrabaho di abroad. Ngum saysayangan lang ni tatang ti kwarta a pagbanbanugam. Sigurado ka iti daytang ibagbagam, ano? Wanadin ko. Kanayo na mapan agsugal ni tatang. Anawal, ngumong tanak may. Ala, kasaritak to ni tatang maipapan iti dayta. Saan apod no dayta nga ibagbaga ni Manong mo Karlaw, anak ko? Anya? Agulolpod lang ni Manong mo Karlaw. Apay ko mga agsugalak. Dakes dayta nga aramid. Agungit niya po Diyos. Apay nga rin nga ibagbaga ni Manong Carlo akanayon kayo isi pagsusugalan. Siguraw, nakita nak ngagbuy-buya laeng kadagiti agsusugal. Saan nak ngagsugsugal anak ko? Anya? Saan mo't siguro adakes no mapanak lagbuya? May kanak ngamin nito'y balay. Iso ang mapanak mo't makikaaruban o maminsan. Tatang. Amin nga ibagakin ka ni Manong mo Karlaw. Di mo patpat yan. Ulbaw da di akabsat mo. Kaya't nala siguro ti dumawat mo't iti kwartam Tapno ta igatang na iti kananda pamilya. Da itati amok. Tatang. Uwan gaya manak ko. At danas ko na mapan ko gatangay. Anya ti gatangan nyo? Napanak nagpa-check up iti doktor. Una na nga da high blood ko. Iso masapol ko ti agas para iti high blood. Anya? Wan, Lydia. Ay na. Matayak no sa anak nga agtumar iti agas ko. Di na kon masangputan na si bibiyag dito'y balay. No jak magatang di agas. O sige, inton bigat matlaang. Pauitan kayo iti kwartayo. Naynayunam ti ipauit mo Tagumatangag pa iti baro at sinilas ko, anak ko. Abalayan, nagadumot at tao dito'y balay mau. Way, abalayan. Sa nga ilik amin dagita. Anya? Nay, anya nga iti aramiden di tao nagtibalay mo, abalayan. Kwa, agsugsugal kami, abalayan. Anya? Way, nabalayan. Ngam, pangaasim Tadi mo ibagbaga ken ni Carlo nga anak ka. Nga agsugsugal kami dito'y balay. Ay na, abalayan. Nasursurom gaya man ti agsugal. Saan ka matasigod akasta? Awan nga mintar aramide, kabalayan. Amumot ngagmay may saak laeng dito'y balay. Iso masapul ko mo't tiliw-liwa Iso di mulatan ni kaskasaw ti makitkitam ita. Masda awak lang amen tanagado at tao ti adday ja balay ni tatang mau. Agsusugal da magayam. Una yun ni tatang. Ijay pa yun unag ti balay ti pagsusugalan da. Kat, amo ka din da ito ni Lydia akabsat mo Karlaw. Imbaga ko nanang. Kaslasan apat yan ni Lydia ti bagbaga. Rumrumwar pa yun asak ti agul. Rumrumwar pa yun asak ti ulbon. Kasta ka day? Una nang. Pinagbagak pa yun ni tatang ngay sardang ng ti agsugal. Tasayang lang ti kwartana. Una, sayang talaga no maabakla ang di kwartana. Imbis nga igatang nalaang iti masapsapol na. Tinasayaat. Awagak man ng ti kabsat ko. Makaamuditan no di nakpat yan. Tinapatag, maamuan na ti aramidon tinagannak me.
Manong Carlo, agsakit ni tatang. Iso di na maaramid ti agsugal. Anya, masakit ko nam ni tatang ading ko. Uwan, nang tadak nga rod iti igatang na iti agas na. Ay so, saan ngagsakit ni tatang ading ko? Manong, di mo dadaulan ni tatang. Saan na maaramid ni tatang tagsugal kan agulbod? Amata dayjay. Nay, tatang. Kunak man numasakit ka. Apay nga daimot mo nga ara. Asinaw, tinangibagakin kang adda sakit ka, Carlo. Ni Lydia kabsad ko. Adda ka no sakit mo nga high blood, tatang. Ha? Wine. Wine ngagpaisaw. Naibagak dayta ni Lydia nga adda sakit ko nga high blood. Anya? Mayatan ti bagay. Awanan ti high blood ka. Iso mabalinak man nga uminom iti arak. Tatang, madlaw nga gululbud ka. Ang mga no yung pamparbar mo lang kinilidya masakit ka, tapno pauitan na kay ti kwarta apag sugal mo. At dayta ka manen ako nakkarlaw. Di mo man pakibiyangan ti diskartek. Naglaing ka nga gipulong kinilidya. Tatang, masyanak laang iti kabsat ko ngagtrabaho di abroad. Saan analakatibiyag iti abroad? Carlo, sumarden kan. Kontrabida kay tibiyag ka. Ay na, Carlo. Nalabasa kita'y ni tatang mo anabarbartag. Wala nang. Amu kong dayta. Gaputa nagsarita kami tay sakbay ngagbardag. Anya? Binagbaga ako ni tatang nanang. Ngam. Ay na, natangken lata ti ulo na. Maaramid na pa yun ti agulbot. Ha? Nagpambar nga da sakit ng high blood kini Lydia kabsat ko. Isumat ang nagpawit adagos iti kwarta ni Lydia. Gayam, inggatang laang ni tatang iti arak. Nalabi tapapainuman na pa yan dagiti babarkada na. Aramiden na ti amin tapno makadawat lang iti kwarta ka ni Lydia. Kung nga rod nanang. Mabainak tupay ngagkid daw iti kwarta iti kabsat ko. Gaputa amok nga adaan matan iti pamilya dito'y Pilipinas. Carlo. Siyempre, agpawit mo't ni Lydia para iti pamilya na a pinanawa na dito'y lugar tayo. Iso masyanaking kuana, nanang. Kat, kumusta mat gayam dagiti kakaanak nga anak ni Lydia? Masaya at damot, nanang. Kinapudno na, naggapo ako ni Jibalayda. Nang tudak itinatang asidaanda. Kasta ka day. Wan, nanang. Nadakalan dagiti anak ni Lydia. Amudan ti araramidan da. Ay, ingay bayaw mau. Sa dino ti ayan na ita. Napan nagtrabaho di construction, nanay. Nalaing mat Amazon ni Bayaw Ingaw. Aya? Nilaang matatang ti pagparparikutan ni Lydia kabsat ko. Kanayo na pawitan iti kwarta. Ng masaysayang laang gapo iti panagsugsugal ni tatang. Tatang, sino di lalaki ang naggapo dito'y balayo? Tala nga makitak day jay Awan day jay anak ka. Anya nga awan tatang. Langa na ti makapungpungtot. Apay ka de. Ay, umayag sing-singay. Aping umayag singir tatang. Adda ka di utang nyo iti dayja lalaki? Adda, Carlo. Kasano kayo nakautang kingkwa na tatang? Kanayon na kayo matapawitan ni Lydia iti kwartayo? Utang ko iti sugal, Carlo. Di naudi nga impawit ni Lydia a kwartak. May salaang nga oras anay gamak. Anya? Ay, nagmalasak ka nagsugal di na minsan nga aldaw. Nagsasaron mo ti abak ka. Sa nabalay, tabumawi ak ngagsugal. Baring mangabak ako ninton sumarunaw. Tatang, unay ka matan. Di ka matan agsarsar deng agsugsugal. Nakautang ka pa yan. Carlo, di nakman isuro iti kayat ko nga ramidain. Makibiyang ka manin ako na. Ni, umawi mo ng ti adda iti panunot yo. Kayat mo asawan, dumawat ka manan kini Lydia iti pagsugal mo. Carlo, sumarden kan. Tatang, ijamon ti agsugal. Kitab di lalaki ang naggapo dito'y balayo. Langa na ti makapungpungtot. Kat no saan nyo ang mabayadan di utang yo. Ay na, ang mga no sabali pa iti aramiden na. Ay, sa anak ang mabuteng. No nyaman ti aramiden na kanyak, Carlo. Anya? Agbayad ak mitlaan kinkwa na. Apaman na makabawi ak iti sugal.
Talon nga daw ang masakitak anak ko. Anya? Wain, Lydia. Ay, nakapsutak. Jak pain rumrumwar. O sige, ibagak ka nila kay ko taong may ditabalayo, tatang. Ha? Ay, saanan? Di mon ayaban nila kay mau. Masingala ang titrabaho na. Agga po pa iti kabangibang abariyaw. Tatang, awan ti kadwayo ditabalayo. Ang mga natadaka sa mapasamak ka na kayo. Ay, awan, anak ko. Kasapulak laang ti paggatang ko iti agas, kankanag. Tapno darasak nga agimbag. Anya? Agpawit ka man kidi iti kwarta kanak ko. Hawanan ti kanak dito'y balay. Sa anak pa'y mata nagsweldo. Dua pa'y alawas ti urayak tap nagsweldo ak, tatang. Mangirimedyo ka ditan ti ipawit mo a kwartak Mabalin mo mati umutang kadagiti padam a Pilipino dita abroad. Tapno daited mo kanyak a kwarta, anak ko. Ha? Masyan ka kanyak, Lydia. Awan ti igatang ko iti kanak ditoy. Di ka di, Lydia, dyan nakasaritam iti cellphone mo, Carlo. Wala nang. Sakpay la kano ti mangtad iti kanan ni tatang. Kaputa saan pa'y ang makapawi. Kasta ka day? Wala nang. Mapanak bit iji balay ni tatang. Ikakiti kanan na. Kaasimat ngagmaymay sa iji balay na. Aguyak kan nabarak kunan ni Lydia. Ala, mapan ka nga rudan. Siya kung ti makaamu amang bantay kadagiti anak yaw. Agyaman nanang. Agyaman nanang. Nasaya at kayo na kay kamanga. Kumusta nga tan ni tatang? Agsaksakid ka no kunan ni Lydia. Isuwa siya akong timangtad ito kanan na. Aginom tayo lang. Sakti ba ka mo? Ha? Boses mo't ni tatang day dyan. Ha? Agin inumdamot ni tasirok ti kayo. Kunak man wagsakit ni tatang. Damot di tang agbarbartan. Ina, ulbud at talaga ni tatang. Ha? Amo ko ti aramidak tap numamati kanyak ni Lydia. Asabalik at aramidan ni tatang. Limod nga alak iday ti video. Kalpasan na. I-forward ko kini Lydia. Juan, basta lang ti aramidak. Amin nga aramidan ni tatang. Alak iti video kan ladawan. Simbangpit kamot gaya man. Lydia, anak ka. Uwan, tatang. Jak impakpakam mo nga agawid ak gaya man iti mabiit. Iso asaan ako na nagpawit iti kwarta. Tatang, nagrigrigat ak iti abroad para iti pamilyak. Kan kastamutan kan ka. Anya tinararamid mo? Sinayang mo laang di kwarta nga impawit ko. Imbes ko maakuka laangan ti pamilyak day di akwarta. Lydia, pakawanan na, anak ko. Jakpat-pat siya ni ni Manong Carlo. Ngamga po itiladawan kan video ngayon forward na kanyak. Mamati akon. Anak ko. Naurnong pa yan ti utang yo. Saan kayo na matulungan dita? Makaamu kayo nga agbayad kadag iti utang yo iti sugal. Nya. Mapakawan kayo. Gaputada kayo ti amak. Ngamdi kay matulungan. Gaputa na po kawan ti panagtalag ko kada kayo. No agdarum jay tawan na kautangan nyo. Makaamu kayon.